וואס פארשטייט זיך אז מ'רעדט וועגן מקיף ופנימי, מקיף איז אויך א דרך אין עבודה, מ'זאל נישט מיינען אז מ'זאגט מקיף מיינט מען עפעס, מקיף איז אויך א דרך אין עבודת השם. כ'דענק אמאל אונזער משפיע האט פארבראכט מיט אונז יונגע בחורים'לעך, האט ער זיך גערעדט, האט ער גערעדט וועגן דעם ענין פון מקיף ופנימי, האט ער געפרעגט א בחור, דו ווייסט וואס מקיף מיינט? וואס מיינט דאס מקיף? זאגט יא, מקיף מיינט א בלאפער. ער בלאפט, ער טוט אלץ ווייסט דאך, זאגסט א טשייניק, מקיף מיינט א בלאף, א מענטש וואס בלאפט איז גלאט א בהמה, איך מיין נישט וועגן דעם רעדט מען דאס, א מקיף איז א דרך אין עבודת השם, נישט מאכן די פאר תלמידי הבעל שם טוב וואס האבן גע'טענה'ט, די באוואוסטע מעשה פון דעם אלטן רבי מיט ר' מאטל טשערנאבעלער, אז ס'איז געוועזן, דער אלטער רבי האט געטראפן ר' מרדכי טשערנאבעלער ביי איינע פון ביי די חתונה, פון זיין אייניקל האט ער געזאגט אז אז איר האט גענומען איר האט גענומען פון מעזריטש דעם חוש הריח, ריח איז ענין מקיף, האט דער אלטער רבי געוואלט זאגן אז זיין שיטה איז עס דארף זיין בפנימיות, און ריח איז ענין מקיף. נו, עס איז געווען א צווייטע חתונה וואס דער מיטעלער רבי האט געטראפן ר' מרדכי טשערנאבעלער, האט ער אים געפרעגט נו, האט דאך גענומען דעם חוש הריח פון מעזריטש, איז נו, איי טינק ס'איז געווען ס'איז געווען אחרון של פסח, דוכט זיך מיר אחרון של פסח, אבער בסמיכות איך געדענק נישט די פרטים יעצט, ער האט געפרעגט נו, דו שמעקסט, איר שמעקט משיח? האט דאך א חוש הריח, איר שמעקט משיח? האט האט ר' מרדכי טשערנאבעלער געענטפערט צום מיטעלן רעבן, אז איר זאגט דאך יקח נא מעט מים. יקח נא מעט מים. אז יקח נא מעט מים, מיט צוויי ווערטער קען מען מעלה זיין א נשמה אין ד' עולמות, וואס איז דאס מיט דעם לשון? אז יקח נא מעט מים, דאס איז געווען א דאס איז געווען א אויכעט א ויכוח צווישן דער ר' מרדכי טשערנאבעלער מיטן מיטעלן רעבן, וואס ער האט געטענה'ט, ער איז געווען ביי די ביים חתונה האט ער געזען אז ער האט געהערט אז דער מיטעלער רבי זאגט חסידות אזוי שעות נאכאנאנד, ער זאגט שוין יקח נא מעט מים, יקח נא מעט מים. על כל פנים אבער ס'איז געווען א דרך אין עבודה, ס'איז תלמידי הבעל שם טוב וואס זיי האבן געהאט א דרך אין עבודה פון מקיף, פון מקיף, פון ריח, ס'איז נישט, מקיף מיינט נישט בלאפן, אז מ'בלאפט איז נישט קיין, נישט קיין לית דין בר נש, ס'איז א דרך אין עבודה, ס'איז א דרך אין עבודה, מיט עבודת המוחין, עבודת המידות, ס'איז א מקיף פנימי, מ'רעדט דא נישט קיין ענינים פון אז איינער בלאפט, ער זאגט ער טוט א זאך פאר יענעם, און יא, דאס הייסט דאס הייסט נישט קיין עבודה, דאס הייסט גארנישט, דאס איז דאס איז געהאקט אין טשייניק. מ'רעדט דא איז א דרך אין עבודת השם, וואס אין דעם גופא פאראן צוויי אופנים פון עבודה באופן מקיף, און עבודה באופן פנימי. כמובן ס'איז דא אין אסאך מדריגות דער ענין פון מקיף, דער ענין פון פנימי. אפשר דאס ממחיש זיין מיט א מעשה. פריערדיגער רבי האט דערציילט, ס'איז געווען א חסיד, ער איז מתאר אין א בריוו, איז ער מתאר באריכות דעם ענין פון מקיף און פנימי. איז ער מתאר צוויי חסידים, איין חסיד איז ר' משה ווילענקער, און א צווייטער חסיד ר' יקותיאל יעפלער. ר' יקותיאל יעפלער איז גוט באקאנט דעם עולם, ר' קושיא, איז געווען א גאנצע מעשה וועגן דעם אויכעט, וועגן דעם וואס דער מיטעלער רבי האט געשריבן ספרים פאר פארשידענע פארשידענע חסידים, פאר אים האט ער געשריבן די אמרי בינה, וואס אמרי בינה פון די שווערסטע ספרים אין חסידות. און דער פריערדיגער רבי זאגט, פארשטייט זיך מ'רעדט דא אסאך העכערע מדריגות, אבער דאס מען פארשטייט ווי טיף און ווי ווייט דאס גייט. דער פריערדיגער רבי מתאר אז ס'איז געוועזן אז ס'איז געוועזן ר' משה ווילענקער האט געהערט וועגן דעם אלטן רב, האט ער זיך צוגעגרייט אויף יחידות דריי יאר, ביז ער איז ערשט אריינגעגאנגען צו יחידות, ערשט אריין צו יחידות. און ער האט געהערט פון דעם אלטן רעבן א מאמר, ער האט געהארעוועט אויף דעם מאמר, געארבעט מיט דעם מאמר, ביז ער האט אריין צו יחידות. יקותיאל לעפלער געהערט וועגן דעם אלטן רעבן, איז גלייך געלאפן צו דעם אלטן רעבן, גלייך נישט געווארט קיין נישט געווארט קיין צייט, ארויפגעקראכן און אריינגעגאנגען אין טיר, די טיר געווען פארמאכט, איז ארויפגעקראכן דורכן פענסטער, אריינגעקראכן, האט געזאגט דעם אלטן רעבן אז ער זאל מיר אפהאקן, האקן מיר אפ דעם לינקן זייט. האט דער אלטער רבי אים געזאגט מיט א ניגון, אז עס שטייט דאך ואתה מחיה את כולם. איז ער האט געמיינט אפהאקן דעם לינקן זייט, אפהאקן דעם חלל השמאלי וואס איז דא די יצר הרע. האט אים דער אלטער רבי געזאגט ואתה מחיה את כולם, פארקערט, די די כוונה איז נישט צו אפהאקן די לינקע זייט, די כוונה איז מחיה את כולם, אפילו די יצר הרע דארף מען אויכעט מחיה זיין און מהפך זיין, דאס איז די כוונה. רב כושי האט געזאגט אז ער האט געפילט אז פון דעם דעם ווארט פון אלטן רעבן ואתה מחיה את כולם האט אים געגעבן אים א חיות פארן גאנצן לעבן. דער פריערדיגער רבי איז מתאר אז רב יקותיאל געווען א חסיד וואס זיין עבודה איז געווען בדרך מקיף, ער האט געזאגט ווי ער שרייבט אין א בריוו אז ער איז גלייך גלייך געלאפן, ער געהערט דעם אלטן רעבן, גלייך געלאפן, גלייך נישט געגאנגען דורכן טיר, געלאפן דורכן פענסטער, גלייך געהערט א ווארט, גלייך ס'איז געווען, ס'איז געווען א, וממילא זאגט ער די יחידות איז געווען אין א מקיף'דיגער אופן, ס'איז געווען די שאלה אין א מקיף'דיגער אופן, די ענטפער אין א מקיף'דיגער אופן, און בכלל האט ער געהאט אזא הנהגה אז ער פלעגט, ער פלעגט זאגן, זאגן. דאס איז א חסיד, דער חסיד, חסיד איז געקומען און דער חסיד איז געגאנגען, אנדערע ווערטער, ער פלעגט זיך זייער בייטן די מצבי רוח ביי אים, דאס מיינט נישט מצבי רוח מיינט נישט ווי מיר זאגן מצבי רוח, מיינט די דרגה אין עבודת השם, אמאל איז ער אמאל האט ער געפילט אין א העכערע דרגה, זאל ווערן זייער בשמחה, זאל גיין א טענצל א ריקוד. שטייט אז אין אנדערע ערטער אז ער פלעגט אמאל האט ער געפילט אזא התעוררות ער פלעגט ער פלעגט זיך וועלן גיין א ריקוד נישט געווען מיט וועמען איז ער צוגעגאנגען צו א פאסטמאן אין גאס דער וואס טיילט די מעיל א מעילמען א גוי און גיין מיט אים א טענצל איז יעצט איז די חסיד געקומען חסיד ר' שאול חסיד געקומען אמאל פלעגט זיין די מצב נישט אזוי איי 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 איז ער די חסיד אוועק געגאנגען, איז געווען אזא תפילת המוחין, פלעגט ער פשוט דארפן מיטן פינגער קוקן אין סידור ווייזן יעדן ווארט, ווארט און ווארט אין סידור דאווענען. דאס איז געווען רב יקותיאל. ר' משה ווילענקער א פנימי, א עבודה פנימית, ממילא נישט געווען אזויפיל די שינויים מן הקצה אל הקצה, פנימית ווערט איז מער מיוחד מיט דער זאך, מען פאראיינציגט מיט דער זאך, ממילא נישטא אזוי די, סיי די התעוררות קומט נישט אזוי שנעל, און סיי ס'גייט נישט אוועק אזוי שנעל, ס'גייט אין ביידע זייטן. גוט, כמובן, דאס איז א מעשה, פריערדיגער רבי דערציילט דאס, אבער כמובן, מ'דארף פארשטיין, מיינט דאך נישט, איז דאך נישט מאכן א טעות, נישט געווען רב יקותיאל, נישט געווען א חסיד, ס'איז געשריבן דברי בינה פאר אים. איז הלוואי איך זאל דער מקיף ביי אונז איז קען מען שוין אנרופן גאר גאר פנימיות, מ'רעדט דא גאר דקות'דיג און איידעלע עניינים, אבער די פשט איז לפי ערך אנדערע חסידים וואס ביי זיי ארויסברענגען וואס ביי זיי איז געווען, ביי זיי איז געווען א גאנצע סדר מ'האט זיך צוגעגרייט און געארבעט ביז מ'האט געפילט אז מ'קען ארייננעמען דעם אלטן רבינ'ס ווארט אויף יחידות, און מ'איז געגאנגען עפעס אזוי אזא שנעלער התעוררות און א אמת'ער התעוררות, נישט געווען געבלאזן, א אמת'ער התעוררות, אבער וויבאלד ס'איז געווען אזוי שנעל איז געווען אזוי לפי ערך דרגתו באופן מקיף און דערפאר פלעגט זיין אזעלכע שינויים מן הקצה אל הקצה ביי אים. איז דאס די פריערדיגע רבי מתאר א תיאור פון א חסיד וואס איינער געווען באופן מקיף איינער באופן פנימי. איז מילא פארשטייען מיר אז מען רעדט דא מקיף ופנימי, חס ושלום מקיף מיינט נישט מען זאגט איינער בלאפט חס ושלום, דאס איז בכלל נישט אלא נישט וועגן דעם רעדט מען דא. ס'איז א דרך, ס'איז א דרך, איז איין דרך אין עבודה, איז נאך א דרך אין עבודה, פארשידענע דרכים אין עבודה. מיר ווייסן באוואוסטע לשון, דער פריערדיגער רבי רעדט אסאך מאל וועגן דעם, חבד מאנט פנימיות, דער ענין פון חבד איז פנימי. דאס האט מען פריער געפרעגט, פארוואס איז עפעס דארף מען האבן סיי מוחין סיי מידות, וואס איז דער ענין פון פנימיות, וואס זוכט מען דא פנימיות, וואס איז דער ענין פון פנימיות? דארף פארשטיין איין ווארט, דארף פארשטיין איין ווארט, לחיים, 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 איך וויל זאגן לחיים, לחיים, לחיים. דארף פארשטיין איין ווארט. בכלל, מ'וועט פרעגן א שאלה, און וואס איז העכער, איז מקיף העכער צו פנימי איז העכער, וואס איז העכער? וואס איז העכער? קען קען געמעסטן. דער אמת איז אזוי, דער אמת איז פנימי, א ענין מקיף איז אסאך אסאך רייכער, אסאך רייכער. עניינים מקיפים זענען אסאך אסאך רייכער, זענען איז אסאך רייכער. ס'זעצט זיך, ס'שיינט, ס'לייכט אסאך מער ווי עניינים פנימיים. פארוואס? וואס טייטש מקיף? מקיף מיינט ער איז העכער פון מיינע כלים. ס'האט מיר נישט דורכגענומען דורך און דורך, און עס דארף מיר נישט דורכנעמען דורך און דורך. ס'דא א געוויסער ענין, און דער ענין איז גאר גאר א מורא'דיגע זאך, און דער ענין איז גאר גאר געשמאק, און וויבאלד איך בטבע האב ליב געשמאקע עניינים און איך האב ליב ווארעמע עניינים, איז ממילא האט מיר דער ענין פארשלעפט, דער ענין פארשלעפט, דער ענין האט מיר בארירט, יא, איז דער ענין, איי עס קען זיין אז דער ענין איז אסאך העכער און שלא לפי ערך מיינע כלים, מילא וואס, עס מאנט זיך נישט עס זאל זיין לפי ערך מיינע כלים. איז אויב מען דינט דעם אייבערשטן עבודה באופן מקיף, וואס מיינט דאס? וואס מיינט דאס? אז ס'איז דא א געוויסער זאך, לאמיר זאגן, לאמיר ברענגען א דוגמא לדבר, דוגמא לדבר, דוגמא לדבר. ס'דא א פריערדיגער רבי אין א שיחה, דער פריערדיגער רבי טוט שטארק אין דער, ברענגט אסאך שיחות וועגן דער סוגיא מקיף און פנימי, מיט משלים און דוגמאות. א מענטש לערנט א מאמר חסידות, מ'זאל זיין ממשיך, לערנט א מאמר חסידות, לערנט אן ענין. די א מורא'דיגע זאך, א מורא'דיגע מאמר, נו. א מענטש וואס ער איז בטבע, ער קלעפט זיך צו מקיף, מקיף, איז ווערט ער גלייך נתעורר, מורא'דיג, אזא מאמר, מורא'דיג און אזא מענטש בטבע הדברים, ער דארף נישט לערנען די מאמר עפעס דריי פיר פינף מאל ביז ער כאפט דעם ענין. ווייסט דאך אזוי ווי ווייסט די נגלה פון רבי ישראל אויך א מגיד שיעור יא פאראן אזעלכע בחורים לערנען א סוגיא איין מאל מען האט שוין גלייך קשיות מען פרעגט שוין מען פרעגט שוין שאלות און נאכאמאל מען רעדט נישט קיין בלאפער איינער בלאפט איז דאך מען רעדט א מענטש וואס איז דאך וואס וואס טאקע ער פארשטייט ער פרעגט אפילו צום זאך אבער ער פרעגט שוין שאלות ער האט שוין וואס צו זאגן ער איז שוין א גאנצער מאן דאמר. די האט ער גענומען עס ער ער. ער האט טאקע וואס אריינגענומען א פנימיות, ער האט גענומען דער ענין, ער האט זיך אנגעווארעמט, ער האט געלערנט א מאמר, דער מאמר איז גאר גאר א געשמאקער מאמר, האט זיך אנגעווארעמט פון דער ענין, איז נתעורר געווארן, ער פילט גוט, ס'איז אים געווארן גוט אויפן הארצן. וואס טייטש פנימי? פנימי איז גארנישט אזוי רייך, פנימי יקח נא מעט מים, וואס טייטש פנימי? פנימי פשט איז, מען דארף הארעווען זייער אסאך עס זאל עפעס נתאחד ווערן, טאקע עס זאל טאקע אריין קריכן אין אים דורך און דורך מיט אן אמת, דאס זאל ווערן זיין מציאות, דאס זאל ווערן זיין מהות, ער זאל אינגאנצן, ער רעדט דארטן א דוגמא, איינער לערנט א פנימיות'דיגער איד, נישטא אזא זאך ער זאל פרעגן א שאלה אויף א ענין איידער ער לערנט א גוטע פאר מאל, איידער ער לערנט א גוטע פאר מאל בכלל פרעגט ער גארנישט. און יעמאלט ער לערנט א גוטע פאר מאל, ערשט פילט ער עפעס צוגעקלעפט, דער ענין איז געקלעפט צו אים. אבער וואס איז געקלעפט צו אים? ער האט גענומען דעם ענין, אבער פארשטייט זיך ער האט גענומען דעם ענין וויפיל ער איז שייך צו נעמען. האט ער נישט גענומען דעם גאנצן רייכקייט, האט ער גענומען א ווארט, דער פרט, דער ענין, אדער דערהערט, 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 אט דער ענין, דערהערט דער ווארט, דערהערט דער, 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 דער קנייטשעלע, עפעס אריינגעקראכן אין אים, עפעס אריינגעקראכן אין אים. אוואדע א ענין ענינים וואס מען נעמט באופן מקיף זענען אסאך אסאך העכער, אסאך רייכער, פארקערט איך בין נישט מוגבל עפעס נאר אין דעם וואס עס קומט מיר אריין אין א פנימיות, נאר אין דעם וואס איך בין א כלי. ס'איז רייך, ס'איז מער איז גוט, ס'איז מער מער איך זע א מחזה, א געשמאקע פארברענגען, ס'טוט זיך און עס ווערט נתעורר, ס'איז מורא'דיג. וואס? וואס מיינט אמת? ווער זאגט דאס איז אמת? דאס איז דער אמת, נישט מיין אמת. ס'איז דער אמת, ס'איז נישט מיין אמת. נישט מיין אמת. וואס מיינט אמת? וואס מיינט אמת? אבער איך דארף זיין נענטער צו די אמת, ניין? וואס וואס? מיין אמת דארף איך זיין? דארף זיין נענטער. פאמעליך, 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 איך הער, דו פרעגסט א גוטע שאלה. ווארט, ווארט איין מינוט, יא. וואס דער ענין פון פנימי? פנימי איז גארנישט אזוי רייך, פנימי א מענטש לערנט אן ענין, וואס קריגט, וואס קריגט ער, וואס נעמט ער אריין א פנימיות, מען קען, נעמט ער א, איז דאך א הארעלע פון דעם ענין, א ווארט, איז דאך אריינגעקראכן אפאר טראפן איז אריינגעקראכן, אפאר טראפן איז אריינגעקראכן, איז דאך די, אפאר טראפן איז אריין אריין אין קאפ, און טאקע, און טאקע, טאקע פארשטאנען און גענומען מיט אן אמת דורך און דורך און דורך. איז רייכער, העכער איז דער מקיף. אמת'ער, אמת'ער, טייערער, איז וואס קומט אראפ בפנימיות. וואס איז אמת'ער? וואס איז אמת'ער? וואס איז אמת? וואס איז אמת? וואו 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 האב איך מער א שייכות, וואו איז דער ענין ביי מיר מער באמת, וואו בין איך מער מיוחד, וואו איז דער ענין מער פארבונדן מיט מיר, וואו איז דער ענין מיר מער דורכגענומען, דאס איז ענין פון פנימי, דאס איז פנימי. אין מקיף, סוף כל סוף איז דער פשט אזוי, בין איך און דער זאך געבליבן צוויי עניינים, דאס האט מען פריער גערעדט, ס'איז ווי איין זאך שלעפט א צווייטער זאך. אבער וואו בין איך? וואו בין איך אליין? בין נישט דא. ס'איז סוף כל סוף ווי איין זאך שלעפט א צווייטע זאך. דו ביסט נישט געווארן דעם ענין. דא האט דער פריערדיגער רבי אזא לשון אין ליקוטי דיבורים, אז מ'דארף לערנען חסידות אין אזא מין אופן, אז ער זאל ווערן דער ענין, און דער ענין זאל ווערן אים. ס'איז איין זאך, מ'ווערט דעם ענין, מ'ווערט דעם ענין, ווי ווערט מען דעם ענין? דאס איז פנימי, מ'ווערט דעם ענין. מ'ווערט דעם ענין. הייבן הייבט זיך אן פון שכל און נאך אין מידות. איז דארף מען פארשטיין אז רייכער איז מקיף. עס איז מער רייך, מער הייך, זעט זיך, זעט זיך אסאך געשמאקער קען מען אפילו זאגן. אמת'ער, אמת'ער, וואס איז אמת'ער? אמת'ער מיינט דורכגענומען אז דאס איז געווארן מיין מציאות, נישט מן השפה ולחוץ, אט דאס איז פנימי. דאס איז פנימי. און דאס איז שוין א גאנצע עבודה, דאס קומט נישט אזוי שנעל, דערפאר איז ער געזעצן אפאר יאר, און ער האט זיך מכין געווען, און זיך צוגעגרייט, ער גייט נישט אזוי, לאמיר זיך מתבונן זיין אויף די צוויי חסידים, רבי רבי יקותיאל און און רבי און רבי משה ווילענקער, יא, לאמיר זיך, דער פריערדיגער רבי האט א חו. אויף וואס? אה, משה הייבט שוין, דאס איז בערך נאך חצות, הייבט מען אן רעדן די שפראך, אז היינט נישטא קיין חסידים, ס'איז גארנישט דא, מען האט נישט קיין שייכות, דאס איז נאך חצות, ביז חצות קען מען רעדן עניינים כמו שכתוב, נאך חצות מען אנהייבן רעדן, נאנהייבן, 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 וואס? דאס וועט זיין נאך חצות, דאס וועט זיין נאך, יעצט וועל איך רעדן דעם ענין ווי ס'שטייט, ווי ס'שטייט, וואס? היינט רוקט מען דעם זייגער? לאמיר זייט מצייר רבי יקותיאל און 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 רבי משה יא וואס איז געשמאקער גיי פרעג א פרעג א פרעג היינט א חסיד יא ווי גיי אין גאס א חסיד גיט א טענצל אזוי אינמיטן גאס אים איז און ער גיבט אן אמת זיין פשוט געשמאק ער דערהערט אזוי דער ישמח ישראל בעשו פשוט געווארען בשמחה מיטאמאל אנגעכאפט. און עד כדי כך געדארפט גיין מ'האט געפינען א גוי גיין א טענצל. נאר יעצט א איד דער דאווענט דער קוועטשט און ביי קוועטשט קוועטשט א ווארט און אהין אהער די לשון עס זעט זיך בחיצוניות זעט זיך עפעס נישט קיין קיין וואס זעט אויס רייכער וואס זעט וואס זעט זיך אן מער מער שייכות אוודאי דער וואס גיט א טענצל אין גאס פנימיות'דיגער אמת'ער עס קומט אן אסאך פאמעליכער. מעט מים, ס'איז גארנישט אזוי פשוט, דארף ארבעטן און הארעווען נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, און ס'קריכט נאך די גאנצע הארעוואניע קריכט אריין א ווארט, א ווארט, נאך א ווארט, נאך א פ, נאך א פ. אבער דאס איז די כוונה. דאס איז די כוונה. ווייל די כוונה איז, דאס האט מען געלערנט לעצטן שבת באריכות, דער ענין פון דירה בתחתונים, די סוגיא פון דירה בתחתונים. דירה בתחתונים. און וואס מיינט דירה בתחתונים? איך ווייס נישט אויב א גאנצע פון די עולם האלט נאך מסתם אינמיטן דעם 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 קונטרס א גאנצע ספר דארף נאך דורכלערנען. אבער רעדט דארט אין איינע פון די שיחות אין חלק ט"ז רעדט ער דארט דעם ענין פון דירה בתחתונים שטייט דאס בעצם א פ לדור ולשכון לדור ולשכון בתוך נשמות ישראל. דער ענין פון דירה בתחתונים איז דער פשט וואס א נשמה ווערט א דירה פאר דעם אייבערשטן, דאס איז דער עיקר דירה, דער חילוק ווי דאס איז ביי נשמות און וועלט, מ'וועט נישט ארומרעדן, דאס וועט מען לאזן פאר אן אנדער מאל. אבער אין תניא פרק ל"ג איז א גאנצער אריכות אויף דעם ענין פון דירה בתחתונים, וואס זאגט דער אלטער רבי דארטן? דער רבי זאגט א איד וועט זיך מתבונן זיין אין דער ענין פון אחדות השם, און ביי אים וועט זיך אפלייגן דער ענין פון אחדות השם, און פון דעם וועט ער ווערן בשמחה. זאגט דער אלטער רבי א לשון וזוהי דירתי בתחתונים, אז ער ווערט בשמחה פון דעם אז ער איז א אושפיזיכון לגבורה, דער אייבערשטער רוט אין אים. וזוהי דירתי בתחתונים, דירה בתחתונים דער פשט אז דער ענין פון אחדות השם לייגט זיך אפ ביי אים, דאס איז דער כוונה, דירה בתחתונים דער פשט אז אחדות השם לייגט זיך אפ ביי א איד, דאס איז דער כוונה, אור פנימי, אור פנימי. ס'איז שווערער, ס'שיינט נישט אזוי פון, נישט אזוי גלאנצנדיג פון אלע זייטן, אזוי גלאנצנדיג אזוי ווי א ריח, יא א ריח ווייסן מיר, א מענטש ווען ער גייט ארום אין שול מ'גיט טאבאק, ס'איז געשמאק, מ'לעבט זיך אפ, גיט אזוי ס'פרישט אפ, יא. פרישט אפ, ס'נעמט נישט אזוי לאנג, גיט אזא שמעק, מ'האט אמאל געפילט עפעס א אויפגעהויבנקייט, א להשיב הנפש, ווי מ'זאגט אין תניא להשיב הנפש, א מענטש, מ'עסט, פיין, מ'עסט, ס'קומט נישט אזוי שנעל, ביז מ'דארף עסן, ביז מ'קייט, און ביז מ'נעמט אריין, ביז די עניינים ווערן, ביז עס גייט דורך די כלי העיכול, ביז ס'ווערט א מזון, א גאנצע סדר עבודה. און אפילו נאך די גאנצע סדר עבודה, פיין, זאגן אז עפעס אזוי, ער האט זיך גאנץ אויפגעלעבט, אלרייט. עס זעט זיך עפעס נישט אט דער אט דער אט דער אט דער גילוי אזוי ווי אין ריח, אבער דאס איז ווערט דם ובשר מבשרו, דער ריח גיט ער א שמעק און ווייטער אוועק געגאנגען, און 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 עסן אכילה דאס ווערט דם ובשר מבשרו, דאס ווערט ער. דאס איז א שווערער רבי. ממילא איז וואס איז דען די גאנצע נקודה פון אלע עניינים, נקודה אזוי, נקודה איז. אז היינט בעט מען נאך אויך די עבודה? וואס? היינט איז אנדערש? לאמיר פריער, אז פרעגסט אזעלכע שאלות, זאל פריער זאגן לחיים, ווייל ענטפערן אזעלכע שאלות אן לחיים איז כמעט בלתי אפשרי, פארוואס? ווייל ס'איז זייער שווער אפילו זיך מתייחס זיין צו אזא סארט שאלה אן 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 לחיים, ס'איז שווער, איך ווייס נישט דער, איך האב נישט געהערט דעם נוסח, דעם נוסח, און איך ווייס נישט וואס דאס מיינט פונקט. אבער וויבאלד איך האב געהערט אז דא לעצטנס איז א שטארקע קאך אין די אלע עניינים, צו היינט זיך געביטן אויף געטון אויף נישט טון אויף ביידע, איך ווייס נישט די אלע עניינים, איז ערשט וויל דיר מציע זיין, היות בהשגחה פרטית היינט פרשת כי תשא, היינט פרשת כי תשא, אמת איז זיך אפילו איך דארף זיין זייער קערפול, ווייל הרב אברהם ווידער זאגט מיר יעצט אז מען לייגט שוין אין קאמפיוטער די אלע זאכן, ווייס איך שוין, דארף מען שוין יעצט זיין. קען מען דארף מען שוין רעדן, דארף מען שוין רעדן אביסל אנדערש, איז וואס? קאמפיוטער שוין צומישט וויפיל זאכן מען האט. צומישט א. לחיים לחיים. דארף נישט וויסן אז נאך. השגחה פרטית היינט פרשת כי תשא, עס קוקן דעם פארברענגען, עס בעטן ר' משה הערצאג וואס ער איז אויך געגאנגען אויף וועקעישאן לעצטנס, זאל שיקן אין דער עולם אין די קאמפיוטער די פארברענגען פון כי תשא תש"מ. יענע פארברענגען האט דער רבי א גאנצער אריכות וועגן דעם ענין פון עבודת התפילה. עס מקשר געווען מיט חוני המעגל. וואס איז שייך מיט חוני המעגל? געדענק נישט אז עס קומט אויס עפעס אין יענע דער תקופה, עפעס אין אט דער צייט. איז געווען די מעשה פון חוני המעגל, יא ס'קלעבט עפעס אבער איך געדענק נישט ווי ס'איז אריינגעקומען. על כל פנים די גאנצע אריכות וועגן חוני המעגל, די גאנצע אריכות פון דעם וואס עג עוגה און האט געדאווענט, א גאנצע אריכות פון דעם אז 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 ווי דו זאגסט אז היינט דארף מען טון עבודת התפילה און מען דארף דאווענען, איך וועל נישט איבערחזר'ן די גאנצע אריכות, וואס דארפסטו הערן פון מיר, זאל אליין א קוק טון, און בעטן ר' משה זאל עס נעמען פון קאמפיוטער און אריינשיקן דאס דורכן קאמפיוטער, עס זאל אנקומען. ווי ער זאל אנקומען ממקום למקום, זאל אנקומען, זאל לערנען אינעווייניג, אדעתא דנפשיה, עס וועט פארענטפערט ווערן די אלע שאלות. אבער, אין אנדערע ווערטער, אז מען מאכט א צימעס פון די שאלה, דאס טויג שוין אויך נישט. די גאנצע צימעס וואס מען מאכט, וואס איך אמאל, היינט, איך ווייס וואס מיט היינט, איך ווייס אמאל, איך ווייס וואס. היינט זעט מען שוין נישט. וואס? כ'הער נישט. מענטשן טענה'ן היינט, מען זעט נישט, נאר אמאל איז געווען, יא. איז געווען אזעלכע גרויסע אידן, יא. און דעטס איט, ס'איז נישט דא היינט. גוט, איך וועל דיר ענטפערן מיט א, מיט א, מיט א, מיט א, מיט א, איך האב געמיינט אז עס הייבט זיך אן בדרך כלל איינס אזייגער הייבט מען אן רעדן די שפראך, זע שוין ברוך השם היינט גייט שוין שנעל, פאר איר איז מקיפים, היינט גייט שוין די עניינים אסאך שנעלער, ס'גייט שוין, מען האט אנגעהויבן שפילן די טעיפס פריער אביסל, אקעי פיין, אבער ער פרעגט גוטע זאכן ר' משה, פרעגט גוטע שאלות, ר' משה פרעגסט גוט, מען דארף, שכוח, ס'איז גוט דו פרעגסט, דו פרעגסט, אנדערע טראכטן. דאס האבן זיי שעפן זיך, יא, אבער גוט אז דו פרעגסט די עניינים, לחיים לחיים לחיים. לאמיר דיר עפעס מסביר זיין, ר' משה. ס'איז דא א מאמר, הער, ס'איז דא א מאמר, הערסט? ס'איז דא א מאמר ואלה המשפטים. עטר, עס גייט עטר, עטר. אין עטר א מאמר ואלה המשפטים, ס'איז דא אפאר מאמרים וואס רעדן ארום באריכות די ענין פון עבודת התפילה, בכלל. ס'איז זייער אה, רבי רפאל, וואס מאכט מען דער מ'האט שטייט אין די גמרא ברכות, א מענטש קומט דאך יעדן טאג אין בית מדרש, דער אייבערשטער פרעגט וואס וואס איז נעלם געווארן. יא, על כל פנים איז אזוי. איז איז דא א המשך פון עטר, אין דעם סוף פון עטר. דאס וויל איך נישט בעטן ר' משה שיקן שוין צו, דאס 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 קען מען נישט לערנען אויפן טעלעפאן, דאס דארף מען לערנען אין א ספר, דאס קען מען נישט, דאס קען מען נישט אזוי די שווערע מאמרים קען נישט אזוי לערנען מיט א טעלעפאן לערנען די מאמרים, דאס דארף מען לערנען מיט א ספר, זיצן אזוי קוועטשן דעם קאפ אביסעלע, דאס גייט נישט אזוי. איז וואס? כן וואס? פון דעם א ספר א היתר דא איז דא פאראן ספר מאמרים היתר איז פאראן א גאנצער המשך צום סוף משפטים תרומה תצוה כי תשא מורא'דיגע עבודה'דיגע מאמרים רעדט וועגן עבודת התפילה פשוט דאווענען ס'דא א מאמר פון רבי'ן אני לדודי איך מיוסד אויף דעם א גרויסע חלקים בקונטרס העבודה דער עולם האט געלערנט דא איז אויכעט מיוסד אויף די מאמרים. און דארטן שטייט א ווארט, הערן גוט וואס עס שטייט דארט, איך קען נישט דעם לשון מילה במילה, איך זאג דעם תוכן הדברים שפעטער א קוק טון. שטייט אזוי, אז דער אמת, ער רעדט וועגן ענין פון תפילה, וועגן אלע דרגות פון מודה אני און נאכדעם ברכת קריאת שמע, פסוקי דזמרה, זייער זייער געשמאק, זייער אויסגערעדט. זאגט ער אז דער אמת איז אז יעדער איינער איז שייך צו דעם ענין פון דאווענען. נאר וואס דען? די שאלה איז צו רב אדער מעט, די שאלה איז וויפיל. אבער דער עצם ענין פון דאווענען זיך אפלעגן זיך, וואס זוכט מען אין דעם דאווענען? אז אז א איד זאל מחליט זיין מיט א אמת'ן רצון פון עצם הנשמה אז ער וויל דעם אייבערשטן דאס וויל ער, דאס קען יעדער איינער אנקומען. די שאלה איז אין כמה, אין וועלכע מדריגה, איינער האט א גראבע נפש הבהמית, אבער דער עצם זאל זיך עפעס אפלעגן, יעדער איינער לפי דרגתו איז שייך ביי יעדער איינער, אם רב אם מעט, דאס זאגט ער. און מיט אן אמת. ס'איז א מורא'דיגע ווארט. אין אנדערע ווערטער, דו האסט זיך מצער, איך מיין נישט דו, איך מיין, איך מיין דאך, יא, די שאלה. באט מ'איז זיך מצייר א געוויסן ציור פון א מענטש, און דאס הייסט דאווענען. טאמער איך האב נישט געדאווענט די פאר שעה וואס יענער האט געדאווענט אויפן זייגער, גייט מעסטן מיט א זייגער, יא, מעסט מיט די זייגער, האט ער נישט געדאווענט. זאגט ער אזוי, נישט אז דאווענען די טייטש אז זיך אפלעגן זיך ביי א אידן אז די עיקר פון אלע עניינים איז אלוקות, צו דאס האלט ביי יחודא עילאה צו האלט ביי יחודא תתאה, דאס אז זיך אפלעגן ביי א אידן און מיט אן אמת'ן רצון, די אמת'ן יבחר לו הוי' לחלקו ולגורלו, דאס אז זיך אפלעגן. איינער וועט זיך אפלעגן אין דרגת החכמה, איינער וועט אנקומען ביז בינה, איינער וועט אנקומען ביז למעלה מהשתלשלות, איינער וועט אנקומען אין השתלשלות, דאס איז שוין דרגות וויפיל ער איז אנגעקומען. אבער דער עצם אפלעג, דער אמת, די עצם תנועה בנפש וואס ביי אים האט זיך אפגעלעגט אלוקות, איז דא ביי יעדן איינעם, זה לשון אם רב אם מעט, אבער ס'איז אפגעלעגט. דאס דארף מען פארשטיין. דער ממחיש זיין אין ממחיש זיין מיט א ווארט פון רבי'ן. ס'איז א מורא'דיגע ווארט. דער רבי האט אמאל גערעדט, האט אמאל גערעדט, דאס דארף מען אריינהאקן אין קאפ. האט אמאל גערעדט, אסאך מאל גערעדט אט דער נקודה. ער קומט א אינגל און ער דאווענט. שטייט וירא ישראל את היד הגדולה אשר עשה ה' במצרים. נו, וואס טייטש את היד הגדולה? וואס טייטש א קליינער אינגל? א גרויסע האנט. ריכטיג. ער ווערט אביסל עלטער, לערנט אביסל חסידות, דער אייבערשטער האט נישט פונקט א גרויסער האנט, עס מיינט חסד, זרוע ימינו. ער ווערט נאך אביסל עלטער, נו, לערנט ער שוין נאך אביסל חסידות, שוין א גרעסערע משכיל, ווייסט ער יד הגדולה מיינט נישט נאר חסד, עס מיינט רב חסד, עס איז אריך אנפין, א העכערע מדריגה, און אזוי גייט ער העכער און העכער. נו, וואס איז דער אמת? א קינד האט געדאווענט, ער האט געטראכט אז דער אייבערשטער האט א גרויסע האנט. דער רמב"ם זאגט אז א קינד זאגט אז א מענטש זאגט דער אייבערשטער האט א דמות הגוף איז ער א אפיקורס, א מין. נו, וואס איז דער פשט? אויב דער קינד האט נישט געדאווענט, ער איז אפיקורס, דאס איז דער פשט? איז דער פשט ניין, אין דער וועלט פון דער קינד, מער פון דעם ווייס ער נישט. ער ווייסט נישט מער און ער דארף נישט וויסן מער. איז אין זיין וועלט, אט דאס הייסט געדאווענט. אט דאס הייסט געדאווענט. איי איז נישט די ריכטיגע פשט, און טאמער א עלטערע מענטש וועט אזוי טראכטן איז ער זאגט דער רמב"ם גאר שארפע ווערטער. דער ראב"ד זאגט, גדולים וטובים ממנו האבן אזוי געטראכט, האבן זיי נישט געוואוסט פון דעם, האבן זיי געמעגט אזוי טראכטן. איי א מענטש דאווענט אן כוונה, זאגט דער רמב"ם אינה תפילה. ס'ווענדט זיך מיט כוונה. פאר א אינגל וואס איז זעקס יאר אלט און ער זאגט אז ישיר און ער זאגט את היד הגדולה מעג ער, דאס איז טייטש ביי אים כוונה. ער ווערט עלטער דארף מען שוין וויסן ער מיינט ער מיינט מיינט נישט דא א האנט, די אייבערשטער האט חסד, ווי זאל נאר זיין. דאס זאגט ער אם רב אם מעט. ס'איז אלץ א שאלה אין כמות, וועלכע דרגה. אבער די תנועה פון דאווענען, עס לייגט זיך אפ אז מען דאווענט און מען טראכט א ווארט חסידות, און מען דאווענט מיט דעם טייטש פון חסידות, און וואס מען זוכט אין דעם דאווענען, דאס איז שווה ביי יעדן איינעם. ביי יעדן איינעם שווה. און ס'מעסט זיך נישט דא אין כמות. ממילא וואס איר פרעגט ר' משה אהרן, צו ר' אהרן משה, כ'דענק נישט ווי הייסט ר' משה אהרן, וואס? אז ס'איז היינט מאנט זיך די זעלבע זאך ווי ס'האט זיך אמאל געמאנט. וואס איז היינט? איר ווייסט וואס? אפילו זאג איך, אנטשולדיגט איך זאג אזוי, אבער ס'איז א געלעגנהייט, איך זיצט אן עולם, מ'האט געענדיגט א גאנצע ענין אין חסידות, אז מ'הייבט אן שוין רעדן דעם שפראך, דאס איז שוין, דאס איז שוין א מחשבה זרה. מחשבה זרה איז היינט אמאל, וואס איז היינט? און ווי איז די איינציגע זאך וואס האט זיך געביטן היינט אמאל איז תכלת, תכלת איז נישטא היינט, דאס איז נאר תכלת, איך נישט מאכן, מען רעדט דאך תכלת, וואס? די אנדערע האבן יא תכלת, אבער תכלת איז די איינציגע זאך וואס איז דא א מקור אין קבלה אז ס'איז היינט נישט דא, תכלת, און דאס על פי קבלה אז מען האלט נישט ביי דער מדריגות וכו' וכו', און דערפאר בשעת דער. ראדזינער האט געמאכט מחדש געווען תכלת, האט דער רבי רש"ב געשריבען א גאנצע בריוו אז עס על פי קבלה היינט נישטא דער ענין תכלת, אבער ס'נאר א תכלת שטייט עס, אויף אנדערע זאכן שטייט נישט אזא אזא מושג, אפילו דער ענין פון מחיית עמלק איז אויכעט היינט דא, איי בפועל קען מען נישט אפמעקן עמלק ווייל ס'איז דאך אלס נתערב געווארן. ווי שטייט אז וואס? דאס ווייל פשוט טעכניש ווייסט מען נישט, אבער לו יצוייר מ'וועט געפינען א גוי וואס מיר ווייסן זיכער אז ער איז עמלק דארף מען אים הרג'נען. דאס איז נישטא אזא, די גאנצע שפראך איז א טריפה, טרייפענע שפראך. שאלה איז ווי, ס'איז דאך ס'איז דאך אט אזוי ווי מיר זאגן דו עסט פת במלח היינט, עסט נישט פת במלח, פארוואס נישט? נו, א משנה פת במלח אמאל, די גוף האבן זיך געביטן, היינט נישט, מען האט נישט דעם זעלבן געזונט ווי אמאל, אמאל פלעגט מען עסן צוויי מאל א טאג, היינט עסן דריי מאל א טאג, מ'איז שוואכער, ס'איז א מציאות. פארוואס נישט דריי? פארוואס מאכט נישט יעצט דער אייבערשטער מער פנימיות'דיגע אידן? וואס וואס? דאס ווילסטו שוין וויסן די אייבערשטער'ס חשבונות? דאס איז גוט, דאס רעדט א מקובל, איז דא אז גיין צו א איד וואס ער ווייסט חכמת היד, און חכמת הפרצוף, און ווייסן ער ליינט ער ליינט ער ליינט איך ווייס נישט וואס ער ליינט, און אים פרעגן וואס איז צו טון. דאס איז די נקודה. במילא האט ביי אונז אפגעלייגט אז די אלע עניינים, די אלע עניינים, די שפראך וואס מען רעדט היינט צו אמאל האט זיך גארנישט געביטן. גארנישט געביטן. נישט די עבודת השם, און נאכדעם דאס בעטן ר' משה זאל שיקן די פארברענגען פון כי תשא תש"מ. נישט עבודת התפילה האט זיך געביטן, נישט עבודת השם האט זיך געביטן, און נישט די התקשרות האט זיך געביטן, גארנישט געביטן. וואס זיך געביטן, מיר זענען געווארן אביסל מער מגושם, אדער די וועלט געווארן מער מגושם, גוט, פארוואס אזוי וויל דער אייבערשטער, די בירורים אין סוף זמן הגלות זענען שווערערע בירורים. כ'מיין במציאות קען מען עס נישט. וואס? כ'הער נישט. במציאות קען מען עס נישט מער, איז עס שווערער אריינצוברענגען. פיין, זאל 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 זיין שווערער, וואו שטייט האסט א געחתמעט א א שטר מכירה מיטן אייבערשטן אז דארף זיין גרינג, כ'מיין וואס נישטא, מיר האבן נישט אזא שטר. וואו שטייט אז וואו שטייט אז ס'דארף זיין? ס'מעג זיין אביסל שווער. מ'זאגט א מעשה אז ס'איז געווען איינמאל אמאל א איד און ער איז געשמען ער האט געהאט א געווען א בעל עגלה, כ'וועל זאגן לחיים אביסל מיט א קאמפיוטער און זאגן אזא אן לחיים דאס פשוט זיין סכנת נפשות. על כל פנים וועט ווערן ווערן א מגיד מישרים. מיר זאגן לחיים על כל פנים זאל נישט נתבלבל ווערן אין אלע עניינים. לחיים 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 רבי ישראל, קום מער אפט אביסל. הייבט א נייע רינג אין חסידות יעצט, לחיים. אנטשולדיגט ר' משה אהרן, מ'רעדט זיך נאר אדורך, כ'מיין נישט ס'איז דאך ווייל ס'איז נוגע צו אלעמען, נוגע צו אלעמען, ממש נוגע צו אלעמען. כ'ווייס איך רעד. וואס? ער שרייט פון דערווייטנס א משכיל. ניין ניין ניין, האסט שוין אנגעהויבן איז שוין ולא יקל גדול ולא יסוף. איז מעשה אזוי, ער פרעגט א גוטע שאלה, פארגעסן ווי פארגעסן ווי ער הייסט, ווי ער איז דער קאדע פון די זילבערמאן פון ירושלים נישט דער וואס טוט אין חסידות. זילבערשטראם? ניין ניין, פאר דער וואס טוט אין חסידות און מען גיט שיעורים אין חסידות, נישט זילבערמאן, ווי איז אז ליבערמאן, אנטשולדיגט, ליבערמאן. גוט, איז אזוי. איז ער פרעגט א גוטע שאלה, ער פרעגט א גוטע שאלה. גוטע שאלה פרעגט, וואס איז טאקע די פשט? זאגן דיר א מעשה. דאס פלעגן אונזערע משפיעים אלעמאל אונז זאגן, און אמאל ווען מ'הערט עס אזויפיל מאל קומט עס אריין אין קאפ. איז אמאל געווען א בעל עגלה, ער האט געשמירט זיין וואגן מיט אויל, מיט שמן. די וואגן געווען אנגעפאקט מיט סחורה, און ער האט אמאל פלעגט מען דרייען די שמירן די רעדער מיט שמן עס זאל מיט פעטס עס זאל זאל פארן גוט. אזוי ווי היינט לייגט מען אריין אויל אין קאר, זאל מען זיין. נו. גייט ער מיט א וואג פול מיט סחורה און ער שמירט, ער שמירט דעם וואג. פרעגט אים איינער, חכם, אסאך שווערער, נעם אראפ די פעקלעך פון וואגן, וועלן די רעדער דרייען זיך גרינגער, וועט זיין גרינגער צו שמירן. זאגט ער, ניין, ס'איז טאקע שווערער צו שמירן, אבער אז ס'איז די וואגן איז אנגעלאדן, איז גייט עס אריין טיפער אינעווייניג, אזוי ווערט עס אריינגעפרעסט, בלייבט עס דארטן אסאך לענגער, אזוי אז מ'שמירט עס איז גרינג צו שמירן, גייט עס גלייך, גליטשט עס גלייך אראפ. און דאס איז דער ענטפער אויף אייער שאלה. איר פארשטייט? מען רעדט עפעס א שפראך, מיר האבן כאילו מיר האבן עפעס מיטן אייבערשטן אפגעמאכט א הסכם אז מיר טוען נאר גרינגע זאכן, און אויב ס'איז שווער, אויב ס'איז שווער איז דאס איז שוין דארף איך שוין טראכטן, איבערטראכטן, איך בין יא שייך, נישט שייך, איך טראכט איך בין שייך, איך וועל זיין שייך, איך האב געווען שייך. זאל, קען זיין שווער, און עס איז שווער איז אמת'ער, קריכט עס אריין טיפער, מיט אן אמת, מיט אן אמת, איז טאקע עס איז שווערער צו שמירן, עס איז שווערער צו שמירן, אבער ס'קריכט אריין, ס'איז אריינגעפרעסט, ס'איז אריינגעפרעסט, אריינגעפרעסט, ס'מעג זיין שווער, ס'מעג זיין שווער, איי צו זאגן איך קען נישט אנקומען צו דורות הראשונים, וועל איך אייך זאגן א סוד, אט דער הארעלע, אט דער הארעלע אמת, אט דער הארעלע אמת וואס מען טוט מיט א שוועריקייט איז איז ווערט אסאך מער ווי עניינים וואס קומען אן גרינגער, קען זיין אז ס'איז רייכער און ס'איז גלאנצנדיג און ס'איז מורא'דיג. איז נאכאמאל אויב מיר מעסטן זאכן מיט חיצוניות'דיגע אויגן, די חיצוניות'דיגע אויגן. זענט איר גערעכט. ווי זאגט ר' משה אהרן, א איד וואס דאווענט צען שעה, גיי שטעל אים צו א איד וואס דאווענט א שעה, אבער די מעסט מען מעסט מיט מיט אמת'ע אויגן, מיט ריכטיגע אויגן, איז דא נישט, דא מעסט זיך נישט אין שעות, עס מעסט זיך אין בנפש, ווי געבונדן געבונדן איז מען, קען אמאל זיין א איד האט געארבעט זייער שווער, און ער האט א קוועטש געטאן קוים קוים אזוי א דאווען געטאן פאר א שעה צייט, אבער ס'קען גאר זיין אז דער שעה איז אסאך אסאך טייערער, פאר א לשון פון פריערדיגן רבי זיין מאמר זאגט יקר בעיני השם המבשר לחסידיו, עס איז טייער ביי דעם אייבערשטן אז א חסיד א מבשר, ער הרג'ט זיך, ער ברעכט זיך. דאס איז יעדער איינער ווען ער דאווענט. יא יא. דאווענט שנעל, אבער מען ברעכט זיך יעדע רגע אז מען דאווענט אזוי, ס'איז טאקע. וואס איז וואס איז מען ברעכט זיך? וואס וואס איז? דאווענען לענגער. איך הער וואס דו זאגסט. הער זיך איין, וואס איז ברעכן? הער זיך איין, מען רעדט אבער. גוט, איך הער, איך ווייס נישט וואס דיר צו זאגן. איך הער וואס דו זאגסט. יא, לחיים, לחיים. זאל איינער זאגן לחיים אביסל, ס'איז א הלכה אין שולחן ערוך, גיט א קוק, יא, איך מיין דארף דאך, איך האב געזען אין די ספרים אין פורים איז דא גאנצענע שאלות אין די ספרי המלקטים, די שיעור פון פורים וויפיל וויין דארף מען טרינקען, ווען ישתה וירדם בשכרותו, ווען איז מען פונקט די יוצא די ירדם בשכרותו, וויפיל מאל דארף מען אזוי, וויפיל שעה וויפיל מאל דארף מען דרעמלען, יא אבער. אבער דאס איז א הלכה ברורה אין שולחן ערוך, מ'דארף נישט האבן וואס מפלפל זיין זיך, הטוב לב משתה תמיד, און יא, עס שטייט אין נושא כלים, יד אפרים זאגט דאך סיי פורים קטן סיי שושן פורים קטן, ממילא וואס איז א דין אין שולחן ערוך, לחיים לחיים לחיים. לחיים. א חסידישע ניגון, נו. יא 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 לחיים לחיים לחיים. לחיים לחיים. דער אמת איז, שטייט אין חסידות א מורא'דיגע ווארט. חסידות שטייט אז מיר זעהן אז אין יעדער ענין אין אלע כוחות הנפש איז דא א געוויסע תענוג, א מענטש לערנט א דבר שכל, א תענוג צהבו פניו, איינער איז משפיע חסד, דא א געוויסע תענוג, און איינער מקבל דעם חסד, נאך א גרעסערע תענוג. וואס איז דער תענוג פון דעם שכל? שטייט אין חסידות אז און מען זעט עס במוחש, אז בשעת א איד, בשעת א מענטש כאפט זיך א געוויסן סברה, און ער איז זיך מתענג פון דעם וואס ער האט געלערנט דעם סברה, וואס ער האט געכאפט זיך אויף דעם סברה, דער תענוג וואס ער האט איז שלא לפי ערך מערער פון דעם תוכן הסברה וואס ער האט זיך געכאפט אויף דעם. פארוואס? ווייל דער אמת איז, דער ענין איז מבואר באריכות אין דרך מצוותיך גלייך אין אנהייב מצות פריה ורביה, דער אמת איז אז תענוג, וואס איז תענוג? תענוג איז פארבונדן מיט עצם הנפש. אלע כוחות, נישט אריין יעצט אין אריכות, אריכות איר זענט נישט קיין בחורים, יונגעלייט, עלטערע לייט, יונגעלייט, אבער וואלט געווען בחורים וואלט איך געזאגט ס'איז נישט קיין שיעור יעצט, ממילא וועל איך זאגן יעצט זאג איך ס'איז נישט קיין שיעור, ווייל יונגערע בחורים וואלטן מורא מ'גייט זיין א שיעור, יא, איז ממילא נאר דערמאן איין ווארט, די מצות פריה ורביה דער צמח צדק איז מסביר אז בעצם אלע כוחות זענען אנגעפירט פון תענוג, תענוג איז פארבונדן מיט עצם הנפש, די כוחות זענען א אויסדרוק א ביטוי פון דער תענוג, א ביטוי פון דעם תענוג, אבער בפועל בשעת בשעת אז ער איז זיך מתענג פון דער דבר חכמה, איז נישט די פשט דא איז נתגלה געווארן א הרגש א תענוג פון חכמה, וואס איז נתגלה געווארן איז א גאר א טיפערער ענין, דער תענוג פון עצם הנפש ממש, דער תענוג פון עצם הנפש וואס דער חכמה האט ארויסגערופן, דאס איז א טיפער ענין, איך טו דאס אביסעלע, אבער דאס איז די נקודת הדברים. און מען זעט אז א מענטש, מען זעט עס במוחש, א איד לערנט, לערנט למשל א א געשמאקע שיחה, א געשמאקער מאמר, נו, ס'איז זייער געשמאק, וואס איז געשמאק? ס'איז געשמאק, אה, דער כאפ איז געווען זייער געשמאק, די קשיא מיטן תירוץ איז געווען זייער געשמאק, ס'איז נישט נאר דער תענוג פונעם קשיא און תירוץ, ס'איז א תענוג אז פשוט, ס'איז א תענוג פון פון א תענוג א תענוג פון עצם הנפש, א תענוג פון עצם הנפש, דאס האט די שכל האט עס מעורר געווען, אבער פשוט וואס מ'פילט, אה! ס'איז נישט נאר דער שכל איז געשמאק, די חכמה איז געשמאק, דער נפש איז זיך מתענג, דער נפש פילט גוט, דער נפש פילט אז ער איז אין דעם ריכטיגן ארט, דער נפש פילט ער איז דא פארבונדן געווארן מיט א העכערער ענין, טאקע דורך דער דבר חכמה, אבער דער דבר חכמה האט אים צוגעבונדן צו גאר א העכערער עולם, גאר א העכערער וועלט. בשעת מען לערנט א ווארט חסידות, מען ענדיגט א ענין אין חסידות, מען לערנט א מאמר חסידות, א סוגיא אין חסידות, איז אוודאי פילט מען אז ס'איז דא א געוויסער א געוויסער געשמאק, א געוויסער תענוג אין דעם ענין, אבער מיר דארפן פארשטיין און הערן דעם ווארט, דער תענוג איז נישט נאר פון דעם וואס מען האט געלערנט, געלערנט דעם ענין, פון דער חכמה פון דער זאך, פון די סוגיא פון דער זאך, עס איז א תענוג פון עצם הנפש, דאס ממחיש זיין דער תענוג וואס יעדער נאכן לערנען א ווארט חסידות פילט מען, אה! ברוך השם איך האב א שייכות מיטן אמת. אוודאי ס'איז דורך, ס'איז אדורך א געוויסן דיבור המתחיל, און אדורך געוויסע קשיא, און אדורך אדורכגעגאנגען א מדרש, און אדורכגעגאנגען א מאמר הזוהר, און אדורך א מאמר הפשט אין פרדס, אבער לאחרי כל זה וואס איז דא נתעורר געווארן, וואס וואס האט דאס בארירט, האט בארירט בארירט דעם תענוג הנפש וואס דאס קען זיך נישט מעסטן אין קיין חכמה נישט. וואס ממחיש זיין, ווייסט דאך, כ'ווייס אביסל לעצטנס ווי מ'מאכט מיט די קאמפיוטער איז שווער צו רעדן, איך ווייס נישט אויס וואס מ'קען זאגן נישט זאגן, אבער יהי רצון אז ס'איז נישט דא. געוועזן לעצטנס געווען א א מחזה, געווען א מחזה, א מורא'דיגע מחזה וואס אני הקטן געווען אביסל אריינגעמישט אין דעם. האט מען געמאכט דעם דעם יאר האט מען געמאכט אז וואכן חלק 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 כ' וואס איז גוט נישט אריין אין די אלע פרטי הענין ס'איז יעצט נישט נוגע אז אפשר יא נוגע א צווייטע מאל וועט מען ארום רעדן אבער ס'איז געווען פשוט א זאך ווייסט דאך וואס איז וואס האט מען קען זאגן איך ווייס מען קען עס נישט מתאר זיין. איז געווען א פארהער, ערשטנס די ערשטע מאל אז אלע מניחים און חוזרים זענען געזעצן אויף איין טיש צוזאמען נאך נאך צוזאמען צוואנציג דרייסיג יאר, אלע אויף איין טיש אלע מניחים. דא גערעדט ס'געווען א פארהער, ס'איז געווען זייער מורא'דיג, דאס איז נישט יעצט דאס איז נישט פאר יעצט פאר דעם פארברענגען, וואס וויל איך אי ארויסברענגען? ס'איז געוועזן קרוב צו 200 בחורים וואס האבן געלערנט גאנץ לקוטי שיחות חלק כ', עס איז געלערנט אסאך מערער, אבער 200 וואס האבן געענדיגט די גאנצע זאך, מ'זאל פארהערן זיך דריי מאל, איך גיי נישט אריין אין אלע פרטי הדברים, עס זענען זייער שווערע פארהערן, 200 וואס האבן מצליח געווען די גאנצע זאך. פון די 200 האט מען געמאכט, עס איז געווען געווען לקוטי בתר לקוטי, ביז מ'איז געקומען צו דעם. און איך וויל אייך נאר מדגיש זיין, מ'האט נישט געפרעגט בשעת מ'האט עס פון די 200 גופא, געווען איך גיי נישט אריין די אלע פרטי הדברים, מ'האט געפרעגט שאלות איז נישט נישט וואס איז דעם ביאור, איך ווייס וואס טייטש מסירות נפש, מ'האט געפרעגט וויפיל וויפיל מאל אין דעם כרך איז דערמאנט דער רבי א כסף משנה. דאס האט מען געפרעגט וויפיל מאל, און נאך שווערערע שאלות, וויפיל מאל דערמאנט זיך א ש"ך, און דאס האט מען געענטפערט ברגע כמימריה ממש, איז דא א שאלה, און אזוי ווייטער, דאס דאס וועגן דעם סארט ידיעה רעדט מען דא, דאס איז עיני ראו ולא יזהרו, פיין. וואו האט מען געלערנט? איז דאך ס'איז געווען, איך גיי נישט אריין אין דעם, ס'איז געווען מורא'דיג, פשוט אזוי, ס'איז פשוט געווען מורא'דיג, מ'קען עס נישט מתאר זיין, ס'איז מ'קען נישט מתאר זיין. איז פון די גוטע זאכן הערט מען נישט אזוי פיל, איז דער סדר הדברים. יעדער איינער פון די 200, צו קרוב צו בערך 200 בחורים וואס האבן געענדיגט דעם גאנצן כרך, און געלערנט דורך און דורך יעדע שיחה, דאס קען מען פשוט, עס איז געווען א תקופה פון חודש תשרי ביז, עס איז געוועזן ביז מיטן שבט, וואס פשוט דאס איז געווען די שיג ושיח פון יעדער בחור, וואס האבן זיך משתתף געווען אין דעם, פשוט, איך מיין, איך קען אפילו נישט מתאר, מ'האט פשוט מ'האט זיך אזוי געקאכט אין דעם, ס'איז נתחדש געווארן בבית המדרש תילי תילים פון עניינים, בלי גבול ממש. מען האט געזען, איך האב עס געהערט פון אזויפיל בחורים, מען האט געזען אויפן פנים, פיין, איינער האט געלערנט א מסכתא אין ש"ס, געלערנט א גאנצע חלק פון די רבי'ס שיחות, א ספר המאמרים, פיין, ברוך השם ער האט יעצט אין קאפ לאמיר זאגן פערציג ביאורים אין תורה, רמב"ם און רש"י און חומש און משניות, ער האט פערציג ביאורים. פעלט עפעס א העכערקייט, ער איז נתעלה געווארן אין א העכערער עולם, אין א העכער, ער עפעס, ער איז נתקשר געווארן מיט עפעס א העכערער זאך, ס'איז נישט נאר דער תענוג, דער געשמאק, אה, ברוך השם איך האב יעצט פערציג דברי חכמה אלוקי אין קאפ, ניין, עפעס אסאך מער פאר דעם. דאס איז וואס דער חכמה איז מעורר די תענוג פון עצם הנפש, ברוך השם איך האב א שייכות. די אלוקות לייכט ביי מיר, דורך אט דער חכמה, דורך חכמתו יתברך, איך האב א שייכות צו דעם אייבערשטן, איך האב א שייכות, ברוך השם איך האב א שייכות. עס קען גאר זיין נאך אפאר וואכן וועל איך אפשר פארגעסן דעם ענין, אבער דער תענוג איז פון דעם וואס די נפש איז זיך מתענג, ברוך השם איך בין שייך, איך בין דעם ריכטיגן ארט, איך בין דארטן וואו איך באלאנג, איך בין פארבונדן צו דארטן וואו איך דארף זיין פארבונדן, און נישט א בונד וואס קומט אזוי, קומט אזוי, ווי זאגט עס, קומט אזוי ברגע כמימריה, מיט א טענצל, נאר א פארבונד וואס איז געקומען דורך יגיעה, דורך הארעוואניע, א פארבונד וואס איז געקומען דורך שעות נאכאנאנד פון הארעווען און פון לערנען, אט דער פארבונד, אט דער פארבונד, דאס איז דאס איז א פארבונד וואס איז מעורר די תענוג פון עצם הנפש. וואס דערמאן איך זיך אויף דעם? מ'לערנט א ענין, א ענין אין חסידות, א המשך חסידות, א ענין א סוגיא אין חסידות, חוץ פון דעם, נו, ברוך השם, מ'האט געלערנט א סוגיא אין חסידות, ס'איז אסאך מער פאר דעם. מיר ליגט אין חסידות, מיר זענען פארבונדן מיט חסידות, אט דארטן זענען מיר, מיר באלאנגען אין יענער וועלט, מיר לעבן, מיר זענען פארבונדן מיט א העכערן עולם, דאס איז וואס דארף אונז, דאס דארף דאס ארויסברענגען, נישט נאר דער תענוג פון דער עצם דבר חכמה, דער עצם דבר חכמה, נו, איך בין זיכער, דארף דאך איבער'חזר'ן, ס'דא עניינים וואס איז נישט נאך נישט קלאר אינגאנצן, ס'איז דער עצם ענין וואס מיר באלאנגען דארטן וואו מיר דארפן באלאנגען, אונזער נפש געפינט זיך אט דארטן וואו עס דארף זיין, מיר זענען צוגעבונדן צום אייבן, צוגעבונדן צום אייבן, מען לעבט מיט חסידות, מען לעבט מיט א ווארט חסידות, מען לעבט מיט אלוקות, מען לעבט מיט אלוקות, מען לעבט מיט, מען לעבט מיטן אמת, מען לעבט אין א העכערער עולם, דאס דארף דאס מעורר זיין ביי יעדן איינעם. מיר ווייסן אלע ס'איז דא אין סוף ס"ו שטייט אין די אין די בעק פעידזש אז נאכדעם אז דער רבי נשמתו עדן האט געענדיגט די המשך ס"ו ביז והוי' אמר המכסה ס'איז א גאנצע חלק עס איז די סוגיא עיקרית אין ס"ו געמאכט א האט אריינגערופן דעם פריערדיגן רעבן אנגעגאסן א גלאז משקה און האט געזאגט ווען זיין טאטע דער רבי מהר"ש האט געענדיגט וקחה דאס איז אויכעט א גאר א באוואוסטער המשך, האט ער אויכעט אנגעגאסן אריינגערופן דעם רבי'ן נשמתו עדן, געזאגט לחיים אויף א גלאז אראק, און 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 געזאגט. און דער אמת איז אז עד היום הזה איז אזוי זיך נוהג, אזוי פירט זיך ביי חסידישע בחורים וואס ענדיגן וואס ענדיגן ס"ו, מאכט מען א מאכט מען מען קויפט א באטל פון א באטל פון פון בענעדיקטין אזוי ווי ס'איז יעמאלט געווען בשעתו און מען זאגט לחיים. און אן א וויל, וואס איז די פשט? ס'איז א מנהג, א מנהג אבותינו בידינו, ניין? וואס איז די פשט? דאס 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 איז א געוויסער הכרה און א געוויסער טעם, א געוויסער אנערקענונג אין דעם, גיב א קוק. ס'איז נישט נאר וואס יעצט איז ביי מיר געווארן קלאר די מחלוקת פון די מקובלים און די רמ"ק, און יעצט איז ביי מיר קלאר די סוגיא פון תענוג ורצון, יעצט איז ביי מיר קלאר דער ענין פון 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 נרות פשוטים און נרות מצוירים. סאו חוץ פון דעם איז מיר געווארן קלאר אסאך סוגיות אין חסידות, דאס איז דאס איז דארט ברענגט זיך ארויס א תענוג עצמי פון דעם נפש, וואס איז א תענוג עצמי פון דעם נפש? מען פילט א דערהייבנקייט, מען דערפילט אז מען איז וואו מען דארף זיין, מען פילט אז ברוך השם איך לעב! ברוך השם איך לעב! ווי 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 דער ווי שטייט אין ס"ו טאקע וואס איז דער אמת'ע ענין פון תענוג? דער אמת'ע ענין פון תענוג איז נישט תענוג וואס פון עפעס אנדערש, תענוג פון זיך אליין. תענוג פון זיך אליין, תענוג פון זיך אליין, תענוג פון דעם, פון עצם מהותו, וואס דער ענין בעצם קען נאר זיין ביי א מלך וכיוצא בזה. תענוג פון ברוך השם, א תענוג פון דעם וואס ער איז. תענוג, דער נפש איז זיך מתענג מעצמו ומהותו. אז מען לערנט, מען לעבט מיט א ווארט חסידות, איז נישט נאר איך האב א געשמאק, דער ענין איז געשמאק, דער שכל געשמאק, שקלא וטריא געשמאק, ס'איז געשמאק ווייל עס הערט זיך אן דעם נפש, עס הערט זיך אן לעבן, מען לעבט! דער תענוג פון דעם וואס מען לעבט, ער לעבט אין דער ענין, לעבט אין יענער ענין, ער לעבט, מען לעבט, מען לעבט! וואס לעבט מען? אז מען לעבט מיט חסידות לעבט מען. דער ענין איז דא ביי יעדן ווארט חסידות, אבער בשעת מען ענדיגט א דבר השלם, מען ענדיגט א ענין, מען ענדיגט א ספר, מען ענדיגט א סוגיא, און מען האט א געוויסן בילד אין דעם סוגיא, כמובן אין לדבר סוף, איך מיין ס'איז זאכן וואס מען קען לערנען נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, איך ווייס נישט, איך האב, ר' משה אהרן, דאס איז פאר דיר די מעשה, איך האב נעכטן געהערט די מעשה, השגחה פרטית. השגחה פרטית, השגחה פרטית. איז ביי אונז, מיר האבן דאך, איך לעב דאך אין מאריסטאון, ביי אונז איז דא א ישיבה פון בעלי תשובה. בעלי תשובה איז אמאל אז מען וויל וויסן די מדריגה וואס עס שטייט אין חסידות פון בעלי תשובה גדולים צמאון נפשם איז גדול צמאון נפש צדיקים, דארף איך נאר אראפ גיין די טרעפ איין פלאר אונטן, דאס קען תניא פרק ז', דאס קען איך זען במוחש. פנים איז דארטן דא א בעל תשובה וואס איך מיט אים האב א שטיקל קשר, א שטיקל נאנטקייט, איז ער געווארן א חסיד. נעכטן. וואס? יא יא, כפשוטו. דארף זיין א בעל תשובה. געווארן א חסיד. על כל פנים האט אים געגעבן מיר זאגט מיך איינגעלאדן זאג איך לחיים נישט נוגע. וועל איך אים גיין זאגן אין וועלכע מאמר גייסטו זאגן זאגט ער מאמר צוגעגרייט אפשר זאגן זאג איך איך זאל אפשר זאגן איין אות צוויי אותיות וועט זיך אזוי דורך. זאגט ער מיר אז ער האט געהערט אמאל אז ער האט געלערנט עפעס איין מאמר גוט, איין מאמר, איין מאמר וואס ער האט גוט געלערנט, און ער האט געהערט אז מען דארף לערנען יעדן מאמר 101 מאל, אזוי האט ער געהערט, מילא דאס איז דער מאמר וואס ער האט אמאל געלערנט, דער מאמר, איז פרעג איך, איך האב געמיינט אפשר איז. האסט געלערנט הונדערט, ער האלט יעצט ביי אכציג מאל, ער האט געלערנט אכציג מאל דעם מאמר, דאס איז די ערשטע, די ערשטע האלב, די צווייטע האלב נאך נישט, דער ערשטע האלב, אים איז סתם שווער, ס'איז א לאנגע מאמר, די ערשטע האלב לערנט אכציג מאל, איז מילא וואס דו פרעגסט, דאס איז געווען א מעשה פון נעכטן אינדערפרי, וואס דו פרעגסט אז ס'איז שייך היינט, זאג איך דיר ס'איז דא אידן היינט וואס וואס לערנען אכציג אכציג מאל דער מאמר. איך קען דיר צוזאגן אז אז דו וועסט לערנען דעם מאמר איין מאל וועסט פארשטיין פארשטיין מער פון זיין אכציג מאל, אבער דו וועסט פארשטיין די די סברה מערער, דער אלוקות שבזה האט ער גענומען מערער, דער ענין האט באלייכט ביי אים מערער, אין אנדערע ווערטער אז ער וועט האבן א נסיון וועט ער עומד זיין בנסיון, נישט ווייל ער פארשטייט דעם גאנצן לומדות פון נסיון, נישט ווייל ער פארשטייט אז נסיון איז פארבונדן מיט יחידה שבנפש, נישט ווייל ער האט פארשטאנען די חילוק פון בירורים און נסיונות, איך זאג דאס פארשטאנען בעסער פאר אים, אבער. ביי אים האט געלויכטן אז מ'דארף עומד זיין בנסיון. האט ער געלערנט אכציג מאל, ער זאגט דאס איז נאך פון נעכטן אינדערפרי. פארשטייסט? השגחה פרטית. זעהן לאזט אז ס'איז דא שינויים פון היינט ביז היינט ביז אמאל, אדער א מעשה שהיה. לחיים לחיים לחיים, איך זאג נאר א מעדל לחיים לחיים לחיים. די אמאליגע חסידים פלעגן לערנען ליקוטי תורה תורה אור, האבן זיי נישט פארשטאנען ווייניגער וואס אונז פארשטייען מיר היינט מיט תורה אור. חסידים האבן געלערנט דער ענין. נישט געווען המבואר, נישט געווען די אלע ביאורים. אבער זיי זענען אויפגעוואקסן חסידישע אידן, און אונז פארשטייען מיר גוט די מאמר. דאס האט דער רבי דערציילט, דאס איז פאר אייך די מעשה, הערט, פארגעסן אייער נאמען, ר' משה, ווי הייסט ער? ר' אייזיק, יא. דער רבי דערציילט אמאל ביי פארברענגען. עס איז געווען א חסיד רבי אשר ניקאלאיעווער, רבי אשר גראסמאן, ער האט געווען, ער האט מגיה געווען די לקוטי תורה מיט תורה, ער האט איבערגעמאכט די לקוטי תורה, איז דאך מגיה געווען, איז דאך טעותים און א סאך טעותים. עס איז געווען א דבר חידוש, היינט איז נישט קיין חידוש, היינט איז אלץ, דער רבי האט געוואלט אלץ מאכן גרינגער צו לערנען, עס איז מרובעות מיט ביאורים מיט ציונים, היינט איז שוין א, היינט איז נישטא קיין תירוץ אויף נישט לערנען, יא. אז מען פארברענגט שוין אויפן קאמפיוטער, פארשטייסט וואס ס'טוט זיך היינט. אבער אמאל איז געווען א דבר חידוש. ער איז געקומען איינמאל אין לובאוויטש, איז געקומען צו אים א חסיד דער רד"צ חן, דער רד"צ ר' דוד צבי חן איז געווען א גאון נפלא און א משכיל לפני חסידות, א חסיד פון רבי מהר"ש, איז געווען פון גדולי החסידים. זאגט אים רבי אשר וואס האסטו געטון? האט ער אמאל מיר געלערנט א שטיקל לקוטי תורה און געדארפט הארעווען, ס'איז מלא טעותים, האב איך געדארפט הארעווען פארשטיין די פשט, ליין אזוי, ליין אהין, ליין אהער, היינט, היינט האסטו געמאכט א מתקן אלעס, דארף גארנישט הארעווען, ליין די מאמר, ליינט מען אזוי, ליינט א ביכל. דער רבי דערציילט די מעשה, יעצט אינטערעסאנט, אינטערעסאנט, נאכדעם דער רבי דערציילט די מעשה, איז געקומען א איד האט ער געפרעגט דעם רבי'ן א קשיא, כנראה א גרויסע ח א אייבער חכם האט ער געפרעגט א מפור א גמרא מפורשת מסכת כתובות אל תשכח בעליך עוולה ז ל להמשש ספר שאינו מוגה און ס'קומט אויס פון די רבי'ן פון די מעשה פארקערט ס'איז א מעלה אין א ספר שאינו מוגה האט דער רבי מסביר געווען אין א צעטל א מיין געענטפערט תוכן הענין איז געווען פארשטייט זיך אז מ'זאגט א מעשה מיינט מען נישט חס ושלום אז יעצט זאל מען לאזן אלע ספרים פול מיט טעותים דארף מען פשט איז זאל ארויסברענגען אז חסידים האבן ביי זיי געווען יגיעה מעלה, און ער האט און ער האט זיך געבייגט נאך דער מעלה. איי יעצט וועט ער הארעווען, פארשטייט זיך די הארעווען, ער האט זיך געבייגט וואס? ס'איז דא וואס צו הארעווען, יא, ס'דא וואס צו הארעווען, ער האט זיך געבייגט נאך דער מעלה, ער האט זיך געבייגט נאך דעם, דאס איז דער מעלה, ער האט נישט געמיינט, ווייסט דאך אמאל ווען איך האב מיך חכמים גענומען די מעלה, האט ער מסביר געווען, ער האט דערציילט די מעשה אויף צו מוכיח זיין. ארויסברענגען ס'איז דא דער מעלה אין הארעוואניע וואס? ס'איז דא א טעות. איי די מאמר ווי די רב זאגט ליין היינט א מאמר לקוטי תורה אזא געשמאק מראה מקומות מיט ציונים אלץ אויסגעשטעלט ס'איז בכלל אויס דאך ווערט היינט נישט דא ביאורים אויף די מאמרים מ'שטעלט פון אנדערע מאמרים אבער אמאל אויף די אלטן ביכל געליינט, אמאל פלעגט זיין די ביכל געפעלט אפאר בלעטער אינמיטן האט מען ווייטער געליינט נישט געכאפט זיך אז ס'פעלט אפילו, מען האט געטרייט האבן געהארעוועט אפשר איז דא עפעס יא א קשר פון איין בלעטל מיטן צווייטן, פארשטייסט? אזוי איז געווען די סדר הדברים. דאס איז די מעלה פון יגיעה, די מעלה פון הארעוואניע וואס יעמאלט קומט אריין א פנימיות, פארשטייסט? יא לחיים לחיים. נאר דער עיקר איז זיין טוב לב משתה תמיד, נישט פארגעסן אלע וואס דארפן זיין טוב לב, יעדער זאל האבן וואס ער דארף האבן, די גשמיות און רוחניות, לחיים לחיים. אבער ר' מענדל איז א בעל מנגן, ר' מענדל איז א חסידישע ניגון, ר' שמחה איז אייניקל, ר' שמחה איז אייניקל. אינגאנצן אינגאנצן עפעס צופלויגן אינגאנצן לעצטנס אלץ אלץ בסדר. זאל אנגיין פראווען חצות, מ'זעט דיר עפעס אינגאנצן נישט. לחיים לחיים רב מיד זאג לחיים אביסל זיי זיי אמן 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 לחיים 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 חיים רבי שאן פרעגסט גוט דו פרעגסט גוט דאס איז גוט פרעגט דאס וואס געדענקען דעם מענטש וועלכע פארמעגן זיך שיקן עס איז לעצטנס געווארן א חלישות אין אלע ענינים און קאכט זיך א ווארט פון רבי'ן א מאמר קומט בעל פורים נישט אהין נישט אהער לחיים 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 זיי איינמאל אביסל לערנען פאר די רבי'ס פארברענגענישן וואלט געווען איינמאל האט ער געהאט א התעוררות תשובה וואלט אביסל אביסל אנגעווארעמט אביסל. אדער הערן. דערהערן. דא א בריוו פון רבי'ן, א מורא'דיגע בריוו, די בריוו איז געשריבן צו א גביר, א גביר וואס דער רבי האט געבעטן דעם פאר די פאר תש"ג איז יענקל קעץ, ער האט אים געבעטן געלט אויף דרוקן די פריערדיגע רבי'ס ספרים, און ס'איז געווען פונקט פורים צייט, איך וויל נישט מאריך זיין יעצט אין דעם. האט דער רבי געשריבן אז בעצם איז דא אין תורה די ביידע ענינים פון משלוח מנות ומתנות לאביונים. משלוח מנות הערט א ווארט איש לרעהו ומתנות לאביונים, דער אפגעטייטשט משלוח מנות איש לרעהו און דאס איז די גייט אויפן נפש אלוקית רעך ורע אביך ורע אביך אל תעזוב. מתנות לאביונים איז די נפש הבהמית. וואו איז דאס וואו איז דאס אין תורה? איז די חילוק פון א מאמר און א שיחה. א מאמר איז משלוח מנות. א שיחה איז מתנות לאביונים, פארוואס? א מאמר רעדט מער די נשמה שפראך, שפראך פון די נשמה, זי רעדט חכמה, בינה, דעת, גבורה, עשר ספירות הגנוזות, אור התגלות עצמותו, אור להאיר, די שפראך פון די נשמה. א שיחה רעדט מער די שפראך פון נפש הבהמית, ס'איז אראפטראגן די עניינים והשבות אל לבבך. דער רבי זאגט אז ער גיט געלט פאר דרוקן די מאמרים און שיחות איז ער יוצא אלע מצוות, דער רבי איז מסביר אין עבודת השם. זאג אבער די שיחות פון רעבן האבן זיך די תכונה אז נישט נאר די נשמה, אויך ס'רעדט א שפראך אז די נפש הבהמית גיט זיך אויכעט אזא אזא זייף אפ אביסעלע, ממילא איז די פארברענגען פון רעבן די אלע סארט שאלות איז נישט דאך אין א ווי דו זאגסט ווען ער פרעגט אין השקפת החסידות, השקפת אהין אויף יעדן דארף היינט אהין. דארף היינט טראגן לבן צו טראגן תכלת, די אלע סארטן שאלות, איז דאס אז ער קוקט אויף לערנען די רבי'ס פארברענגענישן, און דארטן די ענטפער איז פשוט א שפראך אז אפילו נפש הבהמית, די נפש האט נישט די שאלות, פארשטייסט דאך אליין, דאס איז דאך אלץ באבע מעשיות שבבאבע מעשיות, אבער נפש הבהמית האט דאך יא די שאלות, איז דארטן רעדט זיך די אלע עניינים. יעצט קוקן פונקט די השגחה פרטית די פארברענגען פון היינטיגן וואך. וואס? וואס זאגסטו? נישט אלע וואס? וואס איז דאס? נו, וואס וויל דער אייבערשטער וויל זאלסט האבן א נפש הבהמית, זאלסט האבן תאוות, און שווער צו דאווענען. דער אייבערשטער וויל זאלסט האבן א נפש אלוקית, זאלסט האבן א נפש הבהמית, און זיין שווער צו דאווענען, זאלסט דאווענען א האלבע שעה, און ברעכן די קאפ, און אינמיטן האבן פירוש המילות אין איין פסוק, און דאס איז די כוונה עליונה. וואס? איך נישט אזוי זיכער. אבער וועגן חסידות חבד, חבד בוכן דארף טון, נישט נאר אוועק געבן זיך אז איך קום אין שול א האלבע שעה, איך זאל דורכנעמען, דורכנעמען, צוגעמאכט די פאון, יא, צוגעמאכט דעם פאון, ס'איז א מדריגה, עס רופט זיך אן, דער רבי האט אמאל גערעדט וועגן דעם ענין, ווי ס'איז דא א ענין פון חקיקה אין בחור, חקיקה, ווי אמאל גערעדט יא. איך קען נישט גאנץ חסידות על רגל אחת, איז אימפאסיבל. לחיים לחיים. ר' אהרן ס'איז אלץ קלאר. בכלל ברוך השם לערנסט חסידות ס'איז א תורה ברורה. ס'איז נישטא קיין קאמפליקעישאנס. ס'נעמט צייט ווייסט דאך ביז מ'לערנט זיך אלע עניינים. אז איך לערנט קאמפיוטער האסט געוואוסט די גאנצע תורה אין איין טאג. לערנסט יעדן טאג אביסעלע ווערסט יעדן טאג א גרעסערע חכם ווי צו ווי צו דרייען די קאמפיוטער. די זעלבע זאך איז אויך חסידות אלץ א תורה ברורה. נאר מען קען נישט האבן, עס איז חבד, חבד גייט פאמעליך, חבד גייט פאמעליך, נאך א ווארט, און נאך א ווארט, און נאך א ווארט, פאמעליך. לחיים לחיים, לחיים ר' מאיר אהרן למאיר לחיים. ר' מאיר בעצם איז די די מייסד פון דעם גאנצן שיעור, ער מיט יאקאבאוויטש, יאקאבאוויטש איז כנראה איך ווייס נישט, עליית הנשמה, איך ווייס נישט, עליית הנשמה, וואס? ווער? יאקאבאוויטש, אבער ר' מאיר איז, ר' מאיר איז ר' מאיר, לחיים לחיים. פריער גערעדט פון א וואקום און א פנימי. אזוי די סדר אין שיעורים און א וואקום און א פנימי. יא. אז מ'הייבט אן דף היומי, אזוי די סדר הדברים. מ'הייבט אן דף היומי ברכות, אלע אלע לערנען מיט. ס'טוט זיך עניינים. ס'טוט זיך א נייע שיעור. שיעור נוי שיעור חדש, דעמאלטס איז יעדע יעדע סברא איז א נייע שיעור. און דערנאך שוואכט זיך אפ אביסל. ס'איז א מקיף, א מקיף טייטש. איז דא א נייע שיעור, דו מאכסט א נייע שיעור, כ'מיין מ'טוט ענדיגן יעצט גאנץ שס, מ'טוט ענדיגן, ס'איז א נייע א נייע ספר, ס'איז ארויסגעקומען א נייע ספר, א נייע א נייע א נייע ענין, א נייע סוגיא, ס'איז א מקיף, פנימי טייטש אזוי. מ'זוכט א מ'זוכט אזא עקסייטמענט, עפעס א עקסייט צייט, יא נייע זאך. א נייע ענין, די אלטע איז שוין געגאנגען ערגעץ, א נייע, פנימי טייטש, ר' משה בן ענקין, דריי יאר. אפילו נאכדעם, ס'איז נישט געביטן, ס'איז געווען. נעם דעם נעם דעם ענין ביזן סוף, ס'איז נישט אייביג דא עקסייטמענט, מ'לערנט נאך א שטיקל, נאך א שטיקל, נאך א שטיקל, נישט יעדע וואך האט א נייע פלען, ס'איז נישט. די חסידים, אמאליגע חסידים פלעגן נעמען, האבן געהאט זיין מאמר, הרב לאנדא האט מיר געזאגט, די אלטער רב לאנדא, יא, ער פלעגט אייביג לערנען סמך ו'. נאר סמך ו', דאס איז געווען זיין עיקר, ער האט נישט געבליקט אבער געלערנט האט ער דאס, סמך דאס איז געווען זיין, ווי אויף וועם זאגט מען האט געלערנט נאר רנ"צ, אויף ר' נחום גאלדשמידט אדער איינער, אויף איינעם, אויף איינעם וואס איז, דאס איז געווען זייער ענין, דאס האבן זיי זיך געקאכט, דאס איז געווען זיין מסכתא, זיין עולם הבא מסכתא, דארף אלעס צוזאמענעמען. ניין. לחיים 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 נו, אידן זאגט לחיים אביסל נו. א ריבי א ריבי. לחיים, זאגט די מאנסי יעצט. אה, ברוכים הבאים, למחנינו, זיין א משנה מקום, משנה מזל, לטובה ולברכה. אלע עניינים. אז היינט יום הולדת? אה, קען זיך מנדב זיין אברהם יודא, קען זיך מנדב זיין ביי אים פארן פארברענגען, און מ'קען זען די נאמען אויפן צעטל. אקעי. און רעדן אברהם יודא וועגן דעם. אקעי. יא, לחיים לחיים. זיין א שנת הצלחה. לחיים לחיים. שישים פים נא נא דעט יער וואזנט וואזנט לחיים לחיים. דאס איז צוויי מאל פארברענגען. איי נעווער האוו א פראבלעם געטינג. למעשה אזוי. איי נעווער האוו א פראבלעם עווערי יער פאר פארברענגען. קאמס טו מיי יום הולדת. אלעמאל האב א מנין מיט דעם מענטש פארברענגען. סאו איי האוו טו ווארק עט איט. ס'איז דא א באוואוסטע מעשה אז ס'איז געווען רבי שמואל מונקעס איז אמאל געפארן צום אלטן רעבן. ס'איז געווען זייער און ער איז געגאנגען צופוס, נישט געהאט קיין געלט געפארן מיט א פערד און וואגן. דערווייל האט ער געפרעגט, האט געזען אז עס פארט א פארט א בעל עגלה און ער און ער שלעפט פעסלעך פעסלעך פון משקה פון אונטן, פון יין שרף, פרעגט ער אים צו טון א טובה, ער וועט אים לאזן ער וועט אים לאזן זיך אוועקזעצן אינעם וואגן פון אונטן, ער וועט קענען מיטפארן. דערווייל זיצט ער דארט און ווערט אים זייער קאלט, איז פרעגט ער, פרעגט ער דער בעל עגלה צו ער קען נעמען עפענען דעם דעם די ברזא, ברזא, שטייט אין שולחן ערוך אין נטילת נטילת ידיים, א ברזא, עפענען דעם ברזא און ארויסנעמען אביסל משקה, זיך אנווארעמען. האט ער געזאגט און געלערנט א מורא'דיגע הוראה אין עבודת השם. כל זמן ער איז געזעסן ארומגענומען מיט אזויפיל פעסלעך פון משקה, האט אים גארנישט אנגעווארעמט, ער האט געטרונקען אביסעלע משקה אריין אינעווייניג האט זיך אנגעווארעמט. וואס איז די תוכן פון די מעשה? דאס טייטש מקיף ופנימי. וואס איז רייכער, האבן אביסל משקה אזוי ביסל, צו זיין ארומגענומען מיט פעסלעך פון פעסלעך פון אלע זייטן, אסאך רייכער. אבער דאס איז מיינע, עס איז קב שלו. און דאס איז מיינע, און דאס איז מיינע, און דאס איז אסאך אמת'ער און פנימית, און דאס איז די כוונה. אויב איר געדענקט, מ'האט געלערנט אין ע"ב א ווארט, דער אמת איז אז מ'האט געלערנט חלק ו' שבת, און דעם שבת איז געווען אזא שבת לכתחילה אריבערדיגע שבת, געגאנגען, געלאפן לכתחילה, געלאפן חלק ו' שמות, חלק ו' שמות, איך ווייס נישט פון וועלכע סעיף מ'האט אנגעהויבן, אבער דארטן רעדט זיך דעם ענין פון שרש הכלים למעלה משרש האור, שרש הכלים למעלה משרש האור, הערט, עס קען זיין אורות פון אלע זייטן, עס קען זיין, עס קען גלאנצן פון אלע זייטן, שרש הכלים, שרש הכלים, א איד נעמט א ווארט. און ער דערהערט דאס, ער, ער אין זיינע גדרים, א איד, א פשוטע קאפ, א פראסטע קאפ, און אסאך מאל דערציילט די מעשה, דערציילן די מעשה נאכאמאל, איך, דאס ביי מיר איז דאס ממש א יסוד מוסד אין הדרכה, אין מיין אייגענע הדרכה, און הדרכה צו אנדערע, צו בחורים. געווען אמאל א בחור אין מיין כיתה, ער איז געווען, לאמיר זאגן נישט אזוי מוכשר, היינט מעסט זיך אלס ווי מוכשר מ'איז, יא, א פשוטע. פשוט. כלל אין לובאוויטש איז א פשוט'ער בחור איז הייליג פונקט ווי פונקט ווי א מוכשר, מען קוקט נישט אויף ווי מוכשר מען איז, געענדיגט האלב שס גאנץ שס, חתן תורה צו חתן בראשית, אמת'ער אמת'ער חסידישער בחור, עבד השם, געטון דעם אייבערשטן, אבער אבער נישט ס'איז נישט געגאנגען. צוגעקומען צו דעם משפיע האט ער אים געזאגט אז ס'גייט אים, ער לערנט ער לערנט ער הארעוועט, ער כאפט נישט די עניינים, ס'גייט אים שווער. האט ער אים געזאגט א מורא'דיגע זאך, הער זיך איין, האסט געלערנט תניא? יא. געלערנט תניא פרק ל"ו? יא. וואס שטייט דארטן? די גאנצע תכלית הבריאה איז דירה בתחתונים. דאס פרעג איך דיר, צו דען איז דא א גרעסערע דירה בתחתונים? אזא קאפ ווי דיר, ביסט נישט אזא מוכשר, א פשוט'ער, און דו לערנסט א מאמר חסידות, דו נעמסט, ווייסט דאך, דו נעמסט דעם ענין על דרך הפשט לאמיר זאגן, אבער דו, דיין קאפ האט אריין גענומען אין זיך א ווארט חסידות, אט דאס איז דירה בתחתונים, דו פירסט דורך די כוונה עליונה, אט דאס וויל דער אייבערשטער, דער אייבערשטער וויל זאל זיין א פשוט'ער קאפ וואס איז שייך צו פארשטיין, איך ווייס ווי ווי מען ווי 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 צו מען דארף לייגן די הערינג אין גרויסע טעלער צו אין קליינע טעלער, און ער לייגט זיך אפ ביי אים א ווארט חסידות, ביסטו פיר ממלא די כוונה עליונה. ס'איז דער פשוט באלויכטן די אויגן. ביי אונז קומט אויס יא. ווי מעסטן מיר מענטשן? מיר זיצן זיצן אין שול, און דער אוי, דער איז א איד א למדן, א מחבר ספרים, און נישט שייך צו זאגן, דער איז סתם א איד, דער קוים קוים ער קען לערנען א שטיקל ליקוטי תורה אויף שבת אינדערפרי. נו, אבער דער שטיקל ליקוטי תורה לערנט שבת אינדערפרי, די פאר שורות לערנט ער מיט אן אמת, און לערנט נאכאמאל, און הארעוועט אויף דעם, און ער לעבט מיט דעם. דאס איז די כוונה. דאס איז די כוונה. אט דאס איז די כוונה, אור פנימי, שרש הכלים למעלה משרש האור. איז אזוי, איז די מעשה איז, אז האסט מיר פריער דערמאנט די ווארט מעשה ר' שמואל מונקעס, אז מען נעמט די משקה אריין אינעווייניג, מען נעמט אריין א זאך אינעווייניג, ווערט עס מיין זאך, מיינער א זאך. מען קען זיין ארומגענומען מיט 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 צען פעסלעך, אבער ס'איז נישט מיין, ס'איז יענעמס, ס'איז מיין זאך. זיי זענען פארבונדן מיט מיר. חסידות, חבד מאנט פנימיות. חבד מאנט פנימיות. ס'איז נישט גענוג מ'איז ארומגענומען מיט חסידות, מ'האט א היכל מנחם, א שיינע לייברערי, א ריזן ספרים, ארומגענומען מיט חסידות. און ס'איז טאקע דא א מעלה אין דעם. ס'איז א ווארט פון אלטן רעבן, פון צמח צדק, מ'קומט אריין אין א אין א אין א אין א געשעפט פון פון בשמים, הייבט אן אויך שמעקן מיט בשמים, ס'קלעבט זיך צו, ריכטיג. אבער אין לי בדומה אז מ'לעבט מיט א ווארט. מ'לעבט מיט א ווארט. מ'לעבט מיט א ווארט. מ'לעבט מיט א ענין. ר' מאיר אהרן האט דאס זייער גוט ארויסגעבראכט. זייער גוט ארויסגעבראכט. ס'איז א שקלא וטריא לעצטנס, אין די לעצטע פאר וואכן, כ'ווייס נישט אברהם אידא איז דא צו נישט דא. צו מ'זאל בייטן, לערנען אנדערע זאכן, דער זאך, יענע זאך. הערט זיך איין. הערט זיך איין וואס איך זאג. איך, איך, הערט זיך איין. איך זאג בדרך הצעה, איך זאג עס נישט אזוי, איך זאג נישט אזוי, איך בין נישט קיין רב, איך זאג בדרך הצעה בעלמא. אז מען ליגט אין א ענין, ווי דער רב האט פריער דערמאנט, איך זיך לערנען סמך ו', מען ליגט אין א ענין אין חסידות, און נאכאמאל, און מען קייט איבער, און נאכאמאל, און נאכאמאל, און וויי, און מען ליגט, ס'קריכט אריין, דאס סוף כל סוף איר וועט זען אינמיטן שלאף וועט ר' מאיר אהרן שלאפן וועט אינמיטן שלאף אנהייבן רעדן וועגן אלוק גלות עצמות. וואס שטייט אין יום יום? וואס? אין יום יום שטייט דער פריערדיגער רבי זאגט אז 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 טוט ענין בייטאג וואס? אז אז ווען מען יגיעה פון די טאג אין א ענין איז ביינאכט חלומ'ט זיך חלומ'ט זיך דערין יא. ס'איז דא דער מעלה, מ'טאר עס נישט פאר חס ושלום פארוואסערן. לחיים לחיים, וואו איז אברהם אידא? וואו איז אברהם אידא? דא אברהם אידא, וואו איז אברהם אידא? אברהם אידא, לחיים אברהם אידא. ביסט דאך דער גבאי פון דעם שיעור, זאג לחיים אביסעלע. ס'איז א פורים קטן אויף די וועלט. וואס איז פורים קטן? איז דא פון רבי'ן א גאנצע דיוק פארוואס דער אלטער רבי אין סידור זאגט, ביי פסח זאגט ער פסח ראשון, און ביי פורים שטייט נישט פורים ראשון, ס'איז פורים קטן. ס'איז פורים קטן, דאס איז די פורים קטן, ס'איז קטן אזוי ווי לגבי א גדול. ס'איז אזוי קטן, אז נישט ראשון, ראשון און שני מיינט אז ס'איז בערך. קטן און גדול מיינט אז פורים גדול איז אינגאנצן שלא בערך. און וואס איז פון פורים קטן? פורים קטן דאס איז א הכנה אויף פורים גדול. און ר' משה, דאס איז זיין אחריות, איך וויל גאנץ רואיג און קאכן זיך אין די ענינים פון פורים, די פארברענגענישן פון פורים, ווייסט דער רב'ס מחותן רבי דוד משה זאגט א גאנצן יאר, ווייסט ער הערט די פארברענגענישן פון פורים, די פורים פארברענגענישן איז ספעציעלע, וואס? ר' משה, א גאנצן יאר לעבט מען פורים. איז דא באלד קומט פורים, און לעבן וואס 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 די נקודה פון פורים, דורך לערנען די שערי אורה, דעם אלטן רבינ'ס תורה אור, און די עיקר הערן און לערנען די פארברענגענישן פון פורים, און פון אינעווייניג, נישט פון דעם טעלעפאן, לערנען פון אינעווייניג, און קאכן אין דעם, און טון און טון אין דעם, יעמאלט קומט מען צום פורים גדול, און האבן א שטיקל שייכות צו די עניינים. לחיים לחיים, נו איינער זאגן לחיים אביסעלע, נו ס'איז הלכה אין שולחן ערוך, ותן לי משתה תמיד, ר' שלמה יום טוב, נו, קאכסט דאך אין שמחה, נו און היינט דארף זיין גאר גאר בשמחה, לחיים, ס'איז א הלכה פון די רמ"א, וטוב לב משתה תמיד. יום טוב, לחיים. זיי זאגן לחיים אביסעלע. מיר זיצן לאנג, ס'דארף זיין א מוט, מחזיק את המרובה, די עולם האט מארגן א ששת ימי המעשה. איז אן תעשה מלאכתך, כאטש מארגן האט מען א היתר פון די רמ"א. איז ווי די ווי די מנהג אין ישיבות, כ'מיין אין פורים קטן מאכט מען א טיש, וכיוצא בזה, ווי די סדר וואס? נישטא? וואס איז מאכט דאך נישטא קיין פורים קטן איז א רעגולער טאג. אז בכלל די די גוט מאכט נישט קיין טיש. איינגעווענדט טו בשבט מאכט טו בשבט מאכט מען. פירות איז פארבונדן מיט. פיקטשערס איז געשמאקער, די טרויבן מיט די פאפירן וואס מאכן המן טאשן. למעשה אזוי הערט זיך איין א מינוט. געווען א שבת יעצט איז דאך דא מ'דארף. ס'איז געווען געדענק ס'איז געווען א חבר געהאט פארברענגען צוזאמען. איז נאך די פארברענגען נישט וואס איז געווען צוויי דריי אינדערפרי, מען פרעגט זיך זיך זאגן נו, יעצט דארף מען מאכן א פארברענגען נאכן פארברענגען, און פארברענגען וועגן דעם פארברענגען. לעצטן שבת איז געווען א שטורעמדיגע פארברענגען, און עימיצער א איד האט געזאגט א זאך, און די עולם האט אביסל געלאכט פון דעם, און מ'דארף מאכן א מחאה, און דאס אביסל מסביר זיין. איך מיין נישט ר' משה אלי', איך מיין אן אנדערער. ר' זלמן האט גערעדט וועגן דעם ענין, ר' זלמן גאפל האט גערעדט וועגן דעם מ'דארף ארויסגיין פון זיך, די ענין פון יגיעה און אזוי ווייטער. איז געווען דארטן א איד, א איד פון לעיקוואוד, האט ער געפרעגט א שאלה, ער האט מסתם נישט פארשטאנען וואס ער פרעגט, אבער ער האט געפרעגט א שאלה, געפרעגט ער פארשטייט נישט, לכאורה דער ענין אז מען זאל ארויסגיין פון זיך איז א סתירה צו חבד. חבד איז דער ענין פון פנימי, וואס מיט פנימי אריינגיין זאל זיין יע זיין זיך, און דא רעדט מען פון ארויסגיין פון זיך, ווי שטימט די ביידע עניינים? נו, כמובן דער עולם האט געלאכט אביסעלע, עס איז געווען א שטיקל ליצנות און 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 עבר נסתלק מן העולם. נו, אבער דער אמת איז, איז זיך דער עולם האט אזוי געלאכט, איך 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 נישט געמיינט. דער אמת יענער איד האט נישט געוואוסט וואס ער פרעגט, ער האט געפרעגט א שאלה אזוי ווייסט דאך אזוי איך ווייס נישט פון וואנעט. אבער דער אמת איז אז דער איד האט געזאגט א מורא'דיגע זאך. ווייל דער אמת איז חסידות פרעגט די שאלה, ער האט געפרעגט איז שטייט אין חסידות מילה במילה, מילה במילה. וואס האט ער געפרעגט? ער האט געפרעגט וואס רב זלמן האט גערעדט ארויסגיין פון זיך און פון יגיעה און ארויסגיין ארויסגיין ארויסגיין, האט ער געפרעגט אבער חבד איז פנימיות, וואס איז ארויסגיין? פארקערט, פנימיות. מילה נישט בערך, מילה במילה. אלע ווייסן אז א מענטש איז אנגערופן אדם. וואס איז א מענטש אנגערופן אדם? איז פרעגט מען יעדן בן חמש למקרא וואס איז פון אדם? אדם איז על שם שכל. אדם איש גבר אנוש, אדם פארבונדן מיט שכל. עמל עליון. זאגט חסידות אז דער אמת איז דאס וואס א אדם איז אנגערופן אדם נישט נאר על שם שכל. טייטש פון אדם איז פנימי. וואס איז די ראיה? ווייל דער אמת איז אז א אדם, א נשמה, אדם גייט דאך אויף די נשמה, איז אסאך העכער פון שכל. מיר קענען זאגן א נשמה איז שכל? העכער פון שכל. שטייט אין חסידות אז ביי א אדם, ביי א נשמה, אלע עניינים, סיי עניינים פון חיה, און אפילו עניינים פון יחידה, זענען ביי אים אין א פנימיות. דאס איז אדם. דערפאר ווייסן מיר אז א נפש הבהמית איז אנגערופן בהמה, א בהמה קומט פון עולם התוהו, א אדם א נשמה איז פון עולם התיקון, תיקון איז פנימיות, און מען זאגט פנימיות מיט אלע דרגות, אלע עניינים פון א אדם, וואו זעט מען דאס? ס'איז א מאמר רז"ל, רבי עקיבא נכנס בשלום ויצא בשלום. וועלכע דרגה האט רבי עקיבא געהאלטן? א דרגה פון שכל? געהאלטן ביי א רצוא, א רצוא, א רצוא פון די נשמה, א רצוא וואס ביי כלות הנפש, א רצוא וואס בן זומא און בן עזאי און אחר זענען געגאנגען אויף יענע וועלט. ס'איז נישט קיין שכל'דיגע זאך. ביי רבי עקיבא, וויבאלד ער איז געווען שייך צו עולם התיקון, איז אפילו די עניינים שלמעלה משכל זענען אויך געווען אין א פנימיות. אור איז די תוהו בכלים דתיקון. כלים דתיקון. דאס איז די עולם התיקון. אדם איז א פנימי. דער איד האט געפרעגט א זייער א גוטע שאלה, מען האט געדארפט לאכן פון דעם איד, אבער עס איז א גוטע סימן, א סימן שוין געווארן א ליובאוויטשער חסיד, מען לאכט שוין פון אנדערע מענטשן, איז א סימן שוין ליובאוויטשער חסיד. ברוך השם, מען שוין שוין אויפן דרך הישר. מען לאכט שוין פון אנדערע, שוין אויפן דרך הישר, ברוך השם, גייט שוין אויפן דרך הישר, ברוך השם, אויפן דרך הישר, מען לאכט שוין פון אנדערע. דער ענין איז, א אדם איז א פנימי. וואס איז אדם פנימי? ער האט גוט געפרעגט. א שכל אוודאי פנימי. אלע דרגות פון א אדם. אלע דרגות פון א אדם. אפילו די רצוא פון א אדם. חיות, אלץ פאר, אלץ מיט א כוונה. אלץ מיט א כוונה. ס'אלץ פארבינדט זיך מיט דעם מענטשן. א איד קען האבן די דרגה פון חיה, קען האלטן ביי די דרגה פון יחידה, ער קען האלטן ביי כלות הנפש, סוף כל סוף עס פארבינדט זיך מיט אים. יצא בשלום. ווייל די נקודה איז די כוונה, וואס מיר היינט פריער גערעדט, די נקודה איז די כוונה, און די כוונה איז ער זאל זיין א מענטש, און ער זאל פארבלייבן, פארבלייבן א מענטש, פארבלייבן אין זיין מציאות, און ער זאל זיין מיוחד מיט אלוקות. געווען א פארברענגן פון רעבען אמאל, ס'איז געווען דוכט זיך מיר שבת הגדול מ ו, אפשר א שבת פריער צו שפעטער אין יענע תקופה, ער האט גערעדט א מורא'דיגע ווארט, ער דערציילט די מעשה יעמאלט פון ר' אברהם המלאך מיט מיטן אלטן רעבען, אז ער האט מיט אים געלערנט, ער האט געהאט א כלות הנפש, געגעסן א בייגל מיט פוטער, ער האט געזאגט אזוי, אנדערע דערציילן די מעשה, וואס איז די גדלות פון די מעשה אז וואס? כלות הנפש? כלות הנפש? דערציילן א מענטש א כלות הנפש? ער קען שוין עפענען א שטיבל א כלות הנפש. דער רבי זאגט נישט דאס איז די גדלות פון דעם אלטן רעבען, די גדלות איז געווען אז האבן די כלות הנפש איז ער געווען מסוגל צו עסן א בייגל מיט פוטער, דאס איז דער חידוש. מיר דערציילן די מעשה דערטן, אה! הערסט א מעשה? ער האט געלערנט אברהם המלאך און ער גייט כלות הנפש. נישט דאס איז די נקודה, די נקודה איז אז זיי האבנדיג האבנדיג כלות הנפש האט ער געקענט עסן א בייגל. דאס איז א מופת. אז אלטער רבי האבן כלות הנפש, דאס איז נישט קיין מופת אז ער געהאט כלות הנפש. די מופת איז אז מען קען עסן א בייגל האבן כלות הנפש. דאס איז א פנימי. די ענין פון פנימי איז אז לאחרי כל העניינים. ווייסט די כוונה איז ער זאל זיך פארבינדן מיט אים, די כוונה איז נישט פליען אין הימל, די כוונה איז ער זאל זיך פארבינדן זיך מיט זיין מציאות, לאחרי ער זאל האלטן ביי כלות הנפש, ביי רצון, ביי דער דרגה יענע דרגה, סוף כל סוף המשכת המקיף בפנימי, די אלע עניינים סוף כל איז דא א כוונה, זאל זיין א נשמה, און די נשמה זאל זיין. האבן אתערותא דליבא, און די נשמה זאל האבן מסירות נפש, און די נשמה זאל ווארשיינליך ס'איז אבער עס זאל אלץ אראפקומען א פנימיות, נישט שולל זיין די נשמה, נאר עס זאל זיין המשכת המקיף בפנימי. ס'הייסט אדם. ביי אדם איז אלץ מיט א כוונה בפנימיות, נישט מ'זוכט דא נישט שולל זיין, מ'זוכט נישט דעם עליון, מ'זוכט דעם תחתון. מקיף זוכט דעם עליון, וואס זוכט מען? ווער אויס? כלות הנפש, אויס, דו, עליון. פנימי זוכט דעם תחתון, דער עליון זאל דורכנעמען דעם תחתון, די העכסטע מדריגה זאל אונז דורכנעמען, עס זאל מיט אונז נתעצם ווערן. איז דער איד האט געפרעגט, איך ווייס נישט ער האט דאס געמיינט, נישט געמיינט, אבער ער האט געפרעגט זייער א גוטע שאלה. מען האט גערעדט פון פורים קטן איז הכנה אויף פורים גדול, וואס איז פורים גדול? לא ידע! וואס מיינט לא ידע? טייטשט דער אלטער רבי אז אין דער לא זאל אויכעט זיין ידע, איר הערט אמאל אזא ווארט? דער אלטער רבי איז געקומען איבערגעקערט די גאנצע מעשה, די גאנצע גאנצע מעשה איבערגעקערט, דער לא זאל אויך זיין ידע. דער לא זאל אויך זיין ידע. איז דארף מען אפטייטשן דעם ענין. מעשה אזוי, לחיים, ערשט דארף משה אהרן זאגן לחיים, ער פרעגט צופיל קשיות. ער לעבט מיט קשיות, ער לעבט אין א וועלט פון קשיות. זאג לחיים אביסעלע, אויף לעבן א ווארט פון רעבן, ר' משה דארף זיך צוריק צוריק גיין צו די מעמד ומצב, עס קומט פרשת זכור באלד, לערן א ווארט פון רעבן, לערן א ווארט פון רעבן, א מאמר, א עבודה'דיגע, א ווארט זאל רעדן צו נפש הבהמית, וואלט נישט געפרעגט די אלע קשיות, די אלע קשיות קומען נאך נישט. לחיים לחיים. לחיים. וואס? נו חברה ס'איז פורים קטן אויף די וועלט. פורים קטן האט א גרעסערע מקום אין שלחן ערוך ווי חמשה עשר בשבט. חמשה עשר בשבט מאכט מען א גאנצע מעשה, נאר וואס? מנהג ישראל. געהערט. לעבן מיט א ווארט חסידות. וואס וואס וואס? דער לא זאל אויך זיין ידע. וואס איז לא? לא איז דאך א ענין למעלה מן הידיעה. זאל אויך זיין ידע. וואס מיינט דאס? חיים איז שוין דער עס מיינט זאל האבן א מאמר חסידות אין קאפ קלאר. זאל לערנען חסידות האסטו ידע אין דעם לא. יא ידע אין דעם לא. אויב נישט וואס זאגסטו האט א חברותא אויף חסידות. וועמען זון? וואס? זיין זון לעבט דאך נישט אין מאנסי. וועמענס זון? אה, מאיר אהרן'ס זון. זאג זאג לחיים אביסל האבן א שייכות צו דעם אמת, מען זיצט און מען עסט, מען עסט און מען זאגט לחיים, ווען עפעס א שטיקל הזזה. תלמוד גדול, מעשה גדול, תלמוד גדול איז פשט שמחת שכל וואס זענען פון מציאות הערן זיך מעשה איצטער איז טאקע תלמוד מעלה פון אתכפיא, מעלה פון ברעכן זיך. דאס הייסט איך האב א רצון און איך ברעך. ברעך דעם רצון. לעתיד לבוא איז מעשה גדול, איז מעשה גדול. איינס איך ברעך זיך, איך הער זיך יא און איך ברעך זיך. געשריבן א מגילה ביז יעצט? שרייבסט מגילות? וואס איז מגילת אסתר? לחיים, לחיים, מרן, הארה לחיים אפשר. מ'וועט נישט מאריך זיין, מארגן איז א יום המעשה און די עולם דארף מארגן עבודת הבירורים, עבודת הבירורים. ממילא וועט נישט מאריך זיין נאר נאר נאך אפאר מינוט. לחיים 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 רבי שלמה יום טוב. זיין אלע ימים לטוב הנראה והנגלה. לטוב הנראה והנגלה ווי מיר טייטשן לטוב הנראה והנגלה. ווייסט מען טייטשט בצורך הטוב לנו תפתח ווייסט בצורך הטוב לנו בצורך הטוב לנו תפתח לחיים. ווייס אזוי. סוף כל סוף די סוד פון אלע עניינים און די סוד די ענטפער אויף וואס משה אהרן געפרעגט פריער לאחרי כל העניינים איז פשוט לערנען חסידות. דארף פשוט לערנען חסידות. ס'איז דא א נייע ספר, געזען דא אויפן וועגעלע, פשוט חסידות, ס'איז דאך א נייע, פשוט חסידות, פשוט חסידות. פשוט חסידות. פשוט חסידות. אבער דאס איז נישט געמאכט געווארן פאר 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 אונז, פאר אייך, דאס איז געמאכט געווארן פאר פאר אייערע קינדער. ליינען ביי קריאת התורה. איך האב דאס נישט געמאכט פאר אייך צו ליינען. אבער די ענין פשוט חסידות, פשוט לערנען אן תורה, פשוט לערנען חסידות. פשוט לערנען חסידות, פשוט ליגן א ווארט, דאס זאגט דער מאיר אהרן א מאיר, דאס איז דער מאיר אהרן גערעכט. דארף נישט האבן קיין עקסייטמענט, פשוט ליגן א ענין, ליגן א ענין, טון, טון אין א ענין, טון און טון און טון און טון, און דווקא אין איין ענין, און גיין טיפער, און גראבן, און גראבן, און נאך טיפער, און ווייטער גראבן, און ווייטער גראבן. ס'איז נישט דער שכל. איך האב יא פארשטאנען, נישט פארשטאנען, ס'איז שוין, איך האב פארלארן אפאר פרטים. מאך דא נישט יעצט א הייוועי און דארף וויסן פונקט וויפיל מייל דארף מען פארן יעדן וועג, דאס מוז זיך אן עצה געבן, דאס איז נישט דאס לערנען חסידות, מען בויט נישט א הייוועי יעצט, דער ענין איז, ס'איז א ענין נפשי, איך ליג אין א ווארט, איך ליג אין א ווארט, איך לערן חסידות, און דער ענין איז נאכאמאל, ענין נישט די כמות, די כמות, די עולם איז פארנומען. נישטא קיין צייט אויף מאכן פרנסה, וואס אויך א מצות עשה אין תורה, ווי די אלטע רבי געזאגט האט געזאגט דעם מלמד, האסט א מצוה פון מפרנס זיין די בני בית, א מצוה אין תורה, מיר דארפן עסן, עסן בהרחבה, און ס'איז א מצוה פון מ'דארף ארבעטן, מ'דארף ארבעטן, מ'דארף זיין קיין אויבער חכם, מ'דארף ארבעטן, מ'דארף זיין אין שטוב, נישט קיין מצוה א גאנצן טאג זיין א מופשט און זיצן, פונקט איז דאך. איז איך פונקט גערעדט מיט איך ווייס נישט א מייקראפאן דא מ'קען נישט רעדן די אלע עניינים גוט יעצט קען מען שוין עס נאך חצות קען מען שוין אלץ רעדן איך פונקט לעצטנס גערעדט מיט א מיט א חתן עלטערע גוט פארשטייסט שוין געווארן א סדר א חסידישע בחור א חסידישע חתן גוט וואס איז דאס דארף מען דארף מען דארף מען ווייס דארף מען זיין מופשט פון וועלט שטייט אין דער פריערדיגער רבי שרייבט דער אלטער רבי האט געהאט מסירות נפש, ער האט מדריך געווען די חסידים אז זיי דארפן זיך מוסר נפש זיין אויף די הדרכת בני הבית, דו פארשטייסט? ביז דעם אלטן רבינ'ס צייטן, ווי איז געווען די זמן זמן האחרונים, זמן פון פני יהושע, פון די מהרש"א, ווי איז געווען די סדר? די מענער האבן געזעצן און געלערנט אין בית מדרש, און די ווייבער זענען געווען די אלע מעשות וואס איז דא אין די תשובות, ס'דא כל מיני שאלות, ווייסט דאך אהין אהער, דער האט געזאגט, דער איז געקומען, דער איז געגאנגען, דער האט געטראפן, ווי געטראפן די אלע מעשות? די מאן געזעצן אין בית מדרש און געלערנט, און די ווייבער איז געזעצן און געקוקט אויפן בוידעם א גאנצן טאג, איר פארשטייט? דער אלטער רבי האט געמאכט א נייע תקנה פון מסירות נפש אויף מחנך זיין בני בית, ס'איז א חלק פון חסידות. איז טאקע נישטא קיין צייט אויף מחנך זיין די בני בית, און אויף ברענגען פרנסה אין שטוב, און מען דארף נישט זיין קיין קיין מען דארף נישט זיין קיין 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 איז דאך דארף זיין קיין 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 חסיד שוטה. איז דערפאר די זעלבע נקודה וואס משה אהרן זאגט, ס'איז א ענין פון איכות. זאל לערנען צוויי מאל א וואך, דריי מאל א וואך, צוואנציג מינוט, אבער מען ליגט אין א ענין. מען קען נישט אין לשער ואין לצייר די מעלה פון ליגן אין א ענין אין חסידות. און קריכן ווייטער און נאך ווייטער און נאכאמאל. א בחור געלערנט סמך ו', וואס ער האט געמיינט ער געדענקט ער האלט ביים לעצטן מאמר, ער האט שוין פארגעסן דעם ערשטן מאמר, אבער וואס ער איז געבונדן, ער איז דארט, ער איז דארט, ס'איז א תענוג עצום, וואס מען קען גארנישט מצייר זיין, מען קען גארנישט משער זיין וואס דאס איז. די עולם דארף פארשטיין, ברוך השם דער אייבערשטער האט אונז אלע מזכה געווען אז מען לערנט חסידות. צו מען לערנט אין כולל ליל שישי, צו ליל רביעי, מען לערנט חסידות. אבער יעדער געווען א טרעפ ווייטער, ס'איז נישט אויף לעבן חסידות, מען לערנט אויף לעבן חסידות, פשוט חסידות, פשוט לעבן חסידות, פשוט לעבן חסידות. נישט ווי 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 די אלטע ווי די אלטע רבי האט געזאגט צו ר' מרדכי טשערנאבלער, א שמעק, חוש הריח, א שמעק טאן, הויפט א שמעק טאן. אויף לעבן א ווארט חסידות, אויף פשוט לעבן א ווארט חסידות, דאס איז די נקודה. לחיים לחיים. שלום יום טוב לחיים שלום יום טוב. איך דענק ס'איז געווען א איז געווען איך האב שוין דערציילט אמאל געווען געהאט א בחור אין מיין כיתה געווען א שטיקל לץ אבער א חסידישער לץ איז ער ער פלעגט אזוי מאכן אזוי אזעלכע הכרזות אזוי איז דאך אויפלעבן דעם עולם ער פלעגט אזוי זען אזוי א בחור אזוי פון איין זייט פון דעם בית מדרש האט ער געזען אז יענער דארף האבן א שטיקל ביטוש איז ער פלעגט געבן א שריי פון איין זייט בית מדרש אזוי יענקל אין וואס ליגסטו? אין וואס ליגסטו? אזוי לפני כל עם ועדה און יעדער אזוי פארשעמט זיך אזוי אבער אין וואס ליגסטו? און איך געדענק ער האט געמיינט אן אמת, א אינגערמאן לערנט חסידות און ס'איז נישט בכמות טאקע נישטא קיין צייט, מ'איז פארנומען, מ'איז פאריאגט, אבער אלעמאל האבן א ענין חסידות אין קאפ, איך טו יעצט אין דעם ענין, און ווייטער דעם ענין, דער רבי האט פריער דערמאנט די חסידים אלעמאל קאכט זיך אין א געוויסער ענין, פארשטייט זיך דער רבי האט געמאנט מ'זאל אלץ הרחבה, דער רבי האט נישט מצמצם געווען, דער רבי האט געמאנט וויסן אלע המשכים, אלע עניינים, אלעס, איך ליג אין א ווארט, איך ליג אין א ווארט, ליגן אין חסידות, דאס איז מעורר את הנפש, אמאל פארגעסט מען, ס'איז קלאר, נישט קלאר, מען ליגט אין, מען ליגט אין א ענין, מען ליגט, מען טוט אין א ענין, ס'אינו בדומה מען לערנט אן ענין צו מען טוט אין א ענין, עס איז פנימי. מען לערנט א ענין איז מקיף, מען טוט אין א ענין דאס ווערט מיין, דאס איז מיין, דאס איז מיין זאך, דאס איז מיין זאך, דאס איז מיין מאמר, מיין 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 ענין, איך טו איך טו אין דעם, יעצט טו איך אין דעם ענין, איך טו יעצט אין דעם ענין, איך בין יעצט ביזי, ביזי, פארנומען אין דעם זאך. א יונגערמאן מעג מען זיך מאנען ער זאל טון אין אן ענין, טון אין אן ענין, האבן א ענין אין קאפ, ער טוט, ער טוט יעצט אין דעם ענין. אזוי ווי א אין ביזנעס געשעפטן אלע ווייסן פון געשעפטן, יא ער טוט ער טוט אין קאמפיוטער, יעצט טוט ער אין דעם אין דעם סוגיא פון די קאמפיוטער, ער ארבעט ער ארבעט אויף דעם, צו ס'גייט יעצט צו ס'גייט נישט, צו ער רעדט זיך איין אז ס'גייט, אבער מען טוט אין דעם, דארף טון דארף טון דארף טון אין א ענין חסידות, מען מוז טון אין ענין חסידות, מען מוז אין חסידות. דאס איז די תרופה אויף אלע עניינים, די תרופה אויף אלע עניינים. דא א וועגעלע דא, די וועגעלע מיט אלע נייע ספרים, דאס איז געמאכט געווארן פאר די אורחים וואס קומען, וואס קומען צום קידוש עסן הערינג, איז דא א וועגעלע, דאס איז נישט געמאכט פאר פאר אייך. די וועגעלע איז געמאכט געווארן פאר די אורחים, לערנען פאר חבד, לערנען אהין, לערנען אהער, דער האט מחדש, יענער מחדש געווען. דאס איז געמאכט געווארן פאר פאר די אורחים וואס קומען דא א וועגעלע, וואס זאל מען מאכן? פארוואס מאכט מען דא א וועגעלע? מענטשן קומען, מאכן אינטערעסאנט, דאס זאל מאכן א וועגעלע, נייע ספרים. די וואס זיצן דא ביים טיש דארפן נישט קומען, די וועגעלע איז נישט פאר, די וועגעלע איז געמאכט געווארן פאר פאר די וואס נייע מענטשן וואס קומען אריין, די וואס קומען דא זיצן ביים טיש האבן דא, דאס איז די וועגעלע. דאס איז די, דאס איז די וועגעלע. דער לערנט תורה איז די וואג. וואס? איז די וואג. די וואג. די וואג. דאס איז די וואג. דאס איז די וואג. די וועגעלע. פרעגט צופיל קשיות. לחיים לחיים. ר' משה אהרן! ר' משה אהרן! לחיים! דגל איז ארעי. דגל איז פאר די אידן וואס געבן ארעי האבן די דגל. הסוכה בריש העגלה. נו וואס איז יעצט? צייט איז שוין שפעטלעך, ס'איז מארגן אויך א טאג, ס'איז מארגן אויך א טאג, כ'ווייס דאס מיט די עולם ארבעט דא מארגן, וואס? אוכלי המן, אפשר אנדערע אוכלי המן דא, אוכלי המן, שלום יום טוב ווייס איך א האלבע מדריגה אין אוכלי המן, כ'ווייס נישט אבער די אנדערע אידן ווייס איך, מעכל וואס וואס ארבעט מארגן, דו האסט א קביעות מארגן אינדערפרי, וואס? וויפיל אזייגער? 11 אזייגער? 10 אזייגער? לחיים לחיים לחיים. פיין, זיי מסיים זיין מיט איין ווארט. און דאן דאן טון אין יון מאך זיין מיט שעדן איך ווייס עס וועט וואס איז דער קול חיים איז דער העלפט יא. וואס? קען מען בלייבן? ווער דארף לויפן? חיים. לחיים לחיים. ר' מעכל איז אזוי, ר' מעכל באמת האט זיך צוגעשטעלט אינמיטן ע"ב, אבער באמת איז א דוגמא חיה פאר אונז אלע וואס מיינט צושטעלן זיך, צוגעשטעלט זיך, ער מאכט נישט קיין חשבון איך בין אינמיטן מיטן, איך בין אינמיטן פון פארן, איך האלט אינמיטן מזרח, איך האלט ביי מערב, ער האט צוגעשטעלט זיך. אבער ר' מעכל האט א שאלה, וואס ר' מעכל, ר' משה אהרן פרעגט און רעדט אזוי הויך, ר' מעכל רעדט שטיל. וואס זאגט ר' מעכל? ר' מעכל זאגט לאחר כל הענינים וואס האט מען געלערנט? א גרויסע חידוש. ה' לגלות עצמותו און ה' להאיר בעולם. וואס מיט וואס גיי איך מארגן? איך גיי מארגן מארגן גיי איך קויפן קויפן דעם קוגל לכבוד שבת אין געשעפט. איך זאל קויפן די זעלבע קוגל. כ'האב נישט געוואוסט, כ'זאל נישט קויפן עפעס א, זאל איך קויפן עפעס דעם דעם שבת אזא שוואכערן קוגל אזא ווייניגער זאל מבעל תאווה זיין, ווייל ווייל איך האב געלערנט וועגן צוויי דרגות פון אור, דאס טראכט מען, דאס איז ר' מעכל'ס פראבלעם. ממילא דארף מען דאס מסביר זיין מיט איין ווארט, דעם וועט מען מסיים זיין די צייט, נישט נעמען די צייט, די עולם האט אן ארבעט, כאטש אז א ענין, רמ"א פסק'נט אלו משנה תמיד. פריער גערעדט דעם בריוו פון רבי'ן, ס'איז א מורא'דיגע בריוו, ס'איז דא משלוח מנות און מתנות לאביונים. ס'איז דא א שפראך פון נפש אלוקית און א שפראך פון נפש הבהמית. לחיים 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 ר' מעכל. לחיים. א שטורעם אין חסידות א שטורעם. נישט נתפעל ווערן פאר קיינער, אפילו נישט פון זיך אליין. ס'איז א פילם, ס'איז עוד ווי ריקי. כ'האב עס מסביר זיין. לערנט לקוטי תורה. מאמר לא תשבית. וואס שטייט דארטן? אין דעם מאמר הזוהר, ישראל נתקשרין באורייתא, ס'איז א שאלה וואו, ס'איז א שאלה וואו אין זוהר שטייט עס, אזוי שטייט אין זוהר. ישראל נתקשרין באורייתא, אורייתא קודשא בריך הוא. איז מסביר ס'איז פאראן אין יעדן זאך צוויי דרגות, סתים און גליא, סתים פון די נשמה ווערט נתקשר מיט סתים דקודשא בריך הוא דורך סתים דאורייתא, און גליא פון די נשמה, נישט אריינגיין אין די אלע עניינים, אבער חסידות, איר הערט? חסידות, משלוח מנות איש לרעהו, חסידות איז א נשמה שפראך. חסידות קומט צו מגלה זיין די נשמה. אלע האבן א נשמה. חסידות וועקט אויף די נשמה. ווי וועקט מען אויף די נשמה? מען רעדט די שפראך פון די נשמה. מען האט געזאגט ברכת השחר היינט אינדערפרי. נשמה טהורה היא, אתה בראת, אתה יצרת, אתה נפחת בי מיט אלע עניינים. דער נשמה ארויפגעקומען למטה נפחת בי אראפגעקומען אין א גוף, און דער נשמה טראכט יעצט וועלכע קוגל זאל קויפן פאר שבת, קויפן אזא קוגל צו יענע קוגל, און כמובן ס'איז אלעס לכבוד שבת קודש. וואס האט די נשמה למעלה געטון שבת קודש? נישט געגעסן קיין קוגל אויף שבת. נשמה אויף שבת האט געטראכט צו זי האלט יעצט ביי תיקון קדישא, צו זעיר אנפין, צו חקל תפוחין קדישא, דאס איז געווען נשמה למעלה. ווי איז מען מעורר די נשמה? מען הייבט אן רעדן א שפראך פון די נשמה. מען רעדט א נשמה שפראך, מען רעדט זיין שפראך. אז מען רעדט זיין שפראך ווערט ער נתעורר. אזוי ווי ביסט דאך א מחנך, לערנט דאך מיט קינדער אזעלכע וואס דארפן אביסל האבן א התעוררות, ריכטיג? ווי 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 העלפט מען די קינדער? וואס טוט מען מיט די קינדער? מען לערנט א סוגיא יעצט פון, מען לערנט א סוגיא פון רובא דאיתא קמן צו רובא דליתא קמן? ניין. וואס טוט מען? לערנט אויס א נייע ספר, לערנט אביסל אגדתא, א שנייה, אפשר האט ער אנדערע שיטות, כ'ווייס אזוי טוט זיך, לערנט א שטיקל אגדתא, א שטיקל א מעשה, אביסל גמרא ברכות, כיצד מברכים, אביסל עין יעקב, א מעשה אביסל דערהערן דער ענין. מען וויל מעורר זיין די נשמה, מען דארף רעדן א שפראך פון די נשמה. די נשמה קומט למטה, וואס הערט די נשמה א גאנצן טאג? דער קוגל און יענער קוגל, דער כבוד און יענער כבוד, דער תאווה און יענער תאווה. און די נשמה גייט שלאפן, אז די נשמה הערט די שפראך גייט ער שלאפן, ער וואס טו איך דא? ער פילט אז ער איז אין גלות. ווי איז מען אים מעורר? מען דארף אנהייבן רעדן זיין שפראך. וואס איז זיין שפראך? וואס איז די נשמה גערעדט? וואס טוט די נשמה למעלה? דאס איז למעלה, למעלה רעדט ער. איז וועלכע די, וואס איז די שורש פון נס והתגנזות? דער די שיעור בעצם בקי, דאס איז די נשמה למעלה. מען רעדט די שפראך פון די נשמה. מען רעדט וואס די נשמה רעדט. סתים דנשמתא. און סתים דאורייתא מגלה סתים דנשמתא. חסידות. וואס? הער זיך איין ר' מעכל, איך ווייס נישט צו איך וועל נישט פרעגן אזוי ברבים, בפרט יעצט איז דא א נייע קליפ אריינגעלייגט א מייקראפאן דא, און מיט יעדן זאך לייגט מען אריין אין קאמפיוטער, מען קען אפילו אפילו מען קען נישט אפילו פארברענגען צום זאך, פארשטייסט וואס טוט זיך דא? איך ווייס נישט, איך וויל נישט איך וואס? יא, ביסט גערעכט. משער ביסט גערעכט. איידער ולוי ביסט גערעכט. סתם, איך ווייס, סתם לערנסט די חת"ת יעדן טאג די שיעורים התניא הקבועים, און אויב נישט, גלייך יעצט אנהייבן לערנען מאכן א הכנה, ווייל אויב מען לערנט נישט די תניא שיעורים הקבועים, איז גארנישט. אזוי ווי זאגן איינער טוט דעם תכלת אן לבן. עס לערנען עיין בית, אן האט נישט קיין לבן. אן לבן איז ממילא. אין תניא האבן געלערנט יעצט פרק כ"ח, א איד האט מחשבות זרות אינמיטן דאווענען, מיינט ער ער האט עצבות, וואלט ער געווען גערעכט אויב וואס עס איז איין נשמה, די צוויי נשמות פון נשמות, די נשמה וואס לערנט איין שעה איז נישט די נשמה וואס גייט נאכדעם קויפן דעם קוגל, ס'איז אן אנדערע נשמה, ס'איז נישט קיין סתירה, ס'איז נישט קיין סתירה, ווען וואלט געווען איין נשמה איז א גוטע קשיא. איד וואס ליגט אין חסידות, ער ליגט אין דער דרגה פון אין, ער ליגט אין העכערע ענין, ליגט אין העכערע ענין, ער רעדט אויף די שפראך פון די נשמה, הייבט אן די נשמה, שלאפט ער נישט, אז די נשמה שלאפט נישט, איז וואס? דארף מען יעצט רעדן מיט די נשמה אז ער זאל, אז ער זאל נישט מבטל תאווה זיין? נשמה לייכט! נאר אויפוועקן. ווי וועקט מען אויף א נשמה? רעדן מיט אים. ווי קען ווי קען מען רעדן ווי קען מען רעדן א נשמה? קען האבן א א באטל סעלצער אין באר מים חיים מיט הונדרעט השגחות. ווי רעדט מען? דער שפראך פארשטייט ער נישט. וועלכע נשמה פארשטייט וועלכע שפראך פארשטייט ער יא? אי לגלות עצמותו און אי להאיר בעולמות. דער שפראך פארשטייט ער. רעדסט מיט אים דער שפראך מיט אמאל כאפט ער שלום עליכם מאין באת איז ער דא. דער נשמה לעבט! דער נשמה לעבט! נשמה לעבט! פנימי! מוחין איז פנימי! אה, דא לעבט ער! נאכדעם אראפטראגן אין מידות און פועל ממש. אויף וואנעט הייבט זיך עס אלץ אן? ער זאל אריין, ער זאל לעבן און פארשטיין דעם ענין. דאס איז חסידות. דארף נישט לערנען אלץ מיט א חשבון. וואס האב איך פון דעם? וואס האסטו פון דעם? מען לערנט סתים, מען לערנט סתים דנשמה, מ'מוז קוקן אין לקוטי תורה, א לאנגער הגהה פון צמח צדק, דע את אלוקי אביך ועבדהו בלב שלם, און ער איז מסביר אז עצם די ידיעה פון סדר השתלשלות איז א מצוה רמה ונישאה, דו לערנסט די סתים דאורייתא, סתים דאורייתא רעדט צו די נשמה, די נשמה קען אנדערש נישט רעדן. וועט רעדן וועט מען זאגן די נשמה זיך איין דא ביסטו מלא תאווה דא ביסטו מלא גאווה די נשמה הערט נישט די שפראך ווער ווייסט וואס ער רעדט אזוי רעדט רעדט לשון קודש צו אן אראבער ער ווייסט וואס רעדט מיט אים וואס רעדסטו דאס דאס וועקט אים אויף א איד וואס לעבט אין חסידות שטייט אין א העכערער וועלט די נשמה לעבט אז די נשמה לעבט במילא אז ס'קומט צו א תאווה לאזט לאזט די נשמה צו. דארף מען לערנען אז ס'איז אור פון גילוי העצם, און אור לגלות עצמותו, און עשר ספירות הגנוזות, אן חשבונות! אן חשבונות! מ'דארף לערנען ענינים אן חשבונות! מען לערנט ס'איז אלוקות! ווייל ס'איז אלוקות! ווייל ס'איז אלוקות! נישט מיט די שכל שבדבר, נישט ווייל ס'איז א געשמאקע סברה, ווייל דאס איז אלוקות! עס הערט ר' מעכל. וואס איז עמלק? ווער האט חס ושלום? וואס זאגט איר משה אהרן? ווער האט חס חס ושלום? וואס זאגט ער עמלק? וואס איז שייך צו עמלק? וואס? אוודאי דארף ברענגען די מידות. איך ווייס נישט, ס'איז נישט נוגע צו פועל ממש. פארקערט. איז דאך אז די נשמה לייכט וועט דאס אראפקומען אין פועל ממש, אז די נשמה איז דא וועט די נשמה דיר לאזן זיך אוועקזעצן עסן א טשולנט אז איינס אזייגער נאכן דאווענען אריינגיין אין בעט און שלאפן א שינה בשבת תענוג, די נשמה זאגט דו ביסט שוין צודרייט דו. א טירוף הדעת, נשמה נישט לאזן, נשמה נישט לאזן, נשמה נישט לאזן, דאס איז דאך ווייטער זיין, וועלכע עמלק אין קאפ אריין, וואו עמלק, ווער עמלק, וואו עמלק, ווער עמלק, וואו עמלק. דארף שוין נישט היינט אויסמעקן עמלק. וואס דארף מען אויסמעקן עמלק? איך קען די מעשה רב סעדיה קענט איר די מעשה? וואס די מעשה? רב סעדיה האט געלערנט א שיעור חסידות. יא. האט ער געלערנט. יא יא. שבת הטהור, שבת הנאה. כ'דענק נישט מער וואס איז געווען. יא יא יא. איז געקומען א איד און געזאגט. שתי שבתות יא. שתי שבתות. גמלים איז שתי שבתות. א איד געזאגט אז ס'איז צוויי סארטן קוגל אויף שבת. האט רב סעדיה געזאגט. וואס האט שבת מיט ער האט געלערנט דעם מאמר אין ליקוטי תורה פרשת בהר. אלמלא משמרין ישראל זעט ער א סתירה פון בבלי און ירושלמי שתי שבתות. ער האט געזאגט אז ער האט געהערט אז שתי שבתות מיינט צוויי סארטן קוגל, איז ער געווארן רויט, ער איז פשוט געווארן רויט אין פנים, וואס פאר א שייכות האט א קוגל מיט א שבת, פארשטייסט? ער האט פארשטאנען, ער האט מקבל געווען, כ'ווייס פון זיין טאטע, צו זיין מאמע, פון זיין באבע, אז שתי שבתות איז צוויי סארטן קוגל, און דער רבי איז, ער האט געמיינט אן אמת, ער האט טאקע געמיינט אן אמת. ער האט נישט ער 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 איז געווארן רויט אין פנים, וואס א שייכות א קוגל א קוגל מיט א שבת. און דער אמת איז, איך האב עס געזען ביים רעבן, און רבי גדאל געדענקט עס אויכעט, ביים רעבן איז געווען די זומערדיגע געדענקט מען די מ'ס, מ ג, מ ד, מ ה, זומערדיגע שבתים, ווינטערדיגע שבתים מיין איך, אפילו זומערדיגע שבתים, פריערדיגע, נישט געווען סעודת שבת, נישט זעהן געגאנגען אויף שבת. יא שבת. אבער מלכה פאר די רבי יעס. דאס איז געווען דאס איז האט ער מהדר געווען זייער אינטערעסאנט סאו דאס איז דוד מלכא משיחא דאס איז געווען א ספעציעלער ענין. כ'וואלט הערן די אמאל שיעור תניא פון רבי יוסל וויינבערג אין וויזשניץ. אבער שבת אז מ'איז מזלזל אין אכילה בשבת איז אין שולחן ערוך אליין שטייט דאך א תענית חלום אינו גלוי. וואס? אלטער רבי שרייבט דאך אז מ'קען יוצא זיין מיט. מיט וואס? חזר בו, סוף ימיו חזר בו מ'קען יוצא זיין. ניין מ'קען נישט פארקערט. מ'קען יא. חזר בו מ'קען נישט דאס. אז מ'קען יא יוצא זיין. פסח ביי בקיצור. שולחן ערוך שטייט אז נישט, און סוף שטייט די מהרי"ל שרייבט סוף ימיו חוזר געווען אז מ'קען יוצא זיין. אז מ'קען יא, איך מיין דאס פארקערט. איך קען זיך פארגעסן נישט אזוי כ'האלט נישט קאפ. אזוי אבער זיי זיכער. זיך מיט א רב. אדער זעט מען בחוש, דאס איז דער רב. חזר בו אז מ'קען יא. אז מ'קען יוצא זיין מיט מזונות. יא יא איך דאס איז. חזר בו געווען דאס פארקערט. ניין ניין ס'איז שבת. אלעס אין שבת קען מען מיט מזונות. יא יא ער האט געזאגט אויף נישט ער האט געזאגט אויף יא. שרייבן שרייבט אויף נישט. פארוואס געדענקסט יא יא פארוואס געדענקסט מיר אויף פארקערט? גוט נאכאמאל. פארקערט דו זאגסט פארקערט. יא. הערט עס טוט זיך דא. דאס איז אבער אויף דעם פאר א שפאר אויף די הערן דעם ווארט וואס פאר א שייכות קוגל מיט א שבת דארף מען לערנען חסידות דארף דארף די נשמה דארף די נשמה האבן. נשמה שנתת הוראה היא אתה בראת אתה יצרת הער וואס מען זאגט. קוגל איז נאר דורך א שבת. וואס? די גאנצע קוגל איז נאר באשאפן געווארן. גאנצע קוגל איז א שבת. גאנצע קוגל באשאפן געווארן א שבת. מען קען זיין א נבל ברשות התורה. כ'האב געמיינט ער וועט פרעגן אלטער רבי זאגט דאך קוגל איז א דאורייתא. אזא קוגל. אזא קוגל יא. ר' חיים שלום האט פארציילט אז ר' שלום חיים האט די האט ארום גערעדט אז חסידות אז די ענין פון דאווענען איז די ענין פון דביקות און ווייסט דאך די גאנצע ענין. האט אים א בחור געווען א בחור איז אריינגעקומען אין ישיבה פון א נתקרב געווארן אריינגעקומען אין ישיבה האט אים געפרעגט ר' שלום חיים איך פארשטיי נישט עסן צו תפילה נישט נישט עסן זיין אייגענע צרכים אזוי איז ר' שלום חיים נישט צרכים נאר דביקות די גאנצע דאווענען איז בקשת צרכים וואס? דאווען שוין זעכציג יאר קיינמאל נישט געזען דער אלטער רבי זאגט דאך אז ברוך אתה איז נישט מער ווי די אלטער רבי זאגט אפאר וואכן צוריק. אז די גאנצע מברך השנים איז נאר אזא המשכה פון אלוקות, עס איז נישט אזא היכי תמצא. ס'ווערט געמיינט ווייל היבט אבן ביעקב, עס איז דא די חוט ה, די חוט השדה, חי חוליות, ממש אן ארז בכלים, דאס איז די פון ברוך השנים, ממש אן ארז בכלים, וואו אפאר וואכן צוריק. ניין, די תורה אויך, אז ברוך אתה השם דאס איז די גאנצע המשכה, מברך השנים. אבער אין נאמען גשמי. דאס איז דער ענין. מאמר הויבט אבן ביעקב איז אין באריכות. ניין, אין עפעס אין תורה אור די לעצטע מאל, אין תורה אור. מעשה בפועל. יא, לחיים, לחיים. לחיים אביסל, יא. משה אהרן. האט פריער געזאגט אז די אלטער רבי האט אים געלאזט זיין עברית, אבער. געסן א בייגל, יא. יא. אבער נישט קיין בייגל. ער מיינט עני. אבער ס'איז געווען א. מ'רעדט פון עני בייגל. א כלות הנפש'דיגע בייגל. א שוב'דיגע, נישט א כלות. א שוב'דיגע. ער מיינט צו די בייגל וואס ער האט געגעסן היינט אויף פרישטאג. יא. ער מיינט צו די בייגל. ס'איז אן אנדערע בייגל. די בייגל, יא. דער אלטער רבי האט נישט געהאט קיין טעיסט באדס. משה אהרן זאל זאגן א מעשה. טראכט. נישט געהאט קיין טעיסט באדס. האט רבי נתן גענומען א מגיד. איז ער וואס איז די בייגל? חיים לחיים חיים ר' מאיר ר' מאיר מאכן א מויל זאל זיך איבערקערן זיך חיים. אה, ס'איז ליידיג עניינים. פיין, חברה, נאך געטון די צייט איז שוין שפעטליך, און ס'איז מארגן נאך א טאג, משה אהרן הער א מינוט. איז א חסידישע פארברענג קען מען רעדן אזוי קלאר די עניינים, איך האב נישט גערעדט זאלסט אנהויבן טראכטן וועגן דיין מדריגות. דו האלסט ביי גארנישט ביסט א יש ומציאות און ס'איז לאו געווען חסידות. דער אלטער רבי זאגט אין היינטיגע תורה אור, כל העובר על הפקודים, זאגט דער אלטער רבי כל העובר על הפקודים אפילו א מענטש איז עובר אויף פקודים פון רמ"ח מצות עשה, דארף אויך געבן מחצית השקל, דארף אויך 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 האבן אהבה ויראה, אויך דאווענען. א עובר על הפקודים, פיין, עס קוגל, עסן א גוטן קוגל, קויפן די בעסטע קוגל פון דעם סטאר, אפילו אפילו אזא ערב שבת א גוטן קוגל, זאלסט יענע שבת אויך לערנען חסידות. אן א חשבון פארוואס, אן א פארוואס. אלס א מונסטער. טראכסטו זאל וועגן דיין מדריגה, אויף יעדע דאווען איך וויפיל דארף איך דאווענען, דו מעסט זיך צופיל, קו המידה, מעסט זיך, מעסט זיך צופיל. הער אויף זיך מעסטן, הער זיך זאגן. פאר א גאנץ יאר יעצט זיך נישט מעסטן, ביז ווען איז דיין יום הולדת? אין זומער? ווען איז? ביז די יאר זיך נישט מעסטן, ס'איז נישט וועלכע דרגה דו האלטסט. כ'האב געהערט די מיינונג פון רבי'ן, נשיאים משקלה, יא, די מיינונג פון רבי'ן, וואס מיר אהבה, וואס מיר יראה, וואס מיר תענוג, מעסט וועלכע דרגה, לאז אפ דיינע דרגות. האסט נישט קיין אהבה, האסט נישט קיין ביטול, האסט גאר, וואס? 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 כ'מיין דאס איז נישט קיין פראבלעם. פיין, די טייטש וועגן דרגות לערן חסידות, כל העובר על הפקודים, דארף געבן מחצית השקל. אקעי, טראכט וועגן. זבחת עליו את עולותיך ואת שלמיך, יא. און אלע מעלות, אלע מעלות, וכדו' וכדו'. וואס איז שלימות? גענוג לערנען חסידות לשם חסידות, הער זיך לערנען לשם חסידות, ס'איז געווארן א גאנצע, ס'איז געווארן א גאנצע, א גאנצע, א גאנצע, א גאנצע, א גאנצע, ס'איז שוין געווארן, מ'זוכט שוין זיך, מ'זוכט זיך, איך זיך איך פאר זיך, איך האלט דא, איך האלט דארט, איך בין דא, ווי איך בין צדיק געווארן, מעסט זיך, מעסטן, מעסט זיך, מעסט זיך, מ'מעסט זיך אזוי ווי מ'מעסט די געלט אין באנק, מ'זוכט זיך מעסטן. לערן חסידות, מעסט זיך צופיל, מעסט זיך נישט, לערן חסידות ווארף זיך אריין, גילוי העצם, און אלו האיר בעולמות, לאז אפ זיך, לאז אפ זיך, טראכט נישט וועגן זיך, נישט וועגן דיין מציאות, נישט וועגן דיין ביטול, נישט וועגן דיין ישות, נישט וועגן דיין ביטול, וועגן גארנישט. ניין ניין ניין, דו זיצט די גאנצע נאכט טראכטן וועגן זיך, האלסט דא, האלסט יעדע זאך זיך, איך בין איך בין דורות הראשונים, איך בין דורות האחרונים, איך בין חמש נאך פנחס בן יאיר, איך אזוי א מלאך, אזוי בין איך א חמור, בין איך א מלאך, איז א מלאך צו א חמור, איך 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 יא דאווען, נישט דאווען, ס'איז נישט קלאר וואס איך בין. ווארף זיך אריין אין די עניינים, לאז אפ, טראכט נישט וועגן דיין מציאות, און טראכט נישט וועגן דיין ביטול. פיין, די צייט איז שוין שפעטליך, און מארגן א ששת ימי המעשה, און דער רבי ברענגט א מכילתא אז עס שטייט אז ס'איז א מצוות עשה, און טון מארגן די עניינים, אויב זאל העלפן זאל ווייטער א חיות אין חסידות, מקום חסידות, די המשך פון תשרי ע"ג איז א מורא'דיגע מורא'דיגע געשמאקער המשך, ס'איז אזא אזא משך אזא תלמוד בבלי אזוי פון עבודה און השכלה. מורא'דיג געשמאק, עס איז די טיפסטע ענינים אין השכלה, און נאכדעם גייט אריין אזוי געשמאקסטע עניני עבודה פון תמימות און פון ערנסטקייט, און תמים במעשיו און תמים בלב און תמים במח, ס'איז מורא'דיגע ענינים. אזוי דארף מען לעבן אין חסידות. יא. חברה, מ'דארף נישט מייאש זיין. נו. ניין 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 ניין. נישט אזוי ווי זאל איך מיט מיט א מיט א עצלות. דא אין מאנסי דא אין מאנסי קיינער נישט ביזי מיט זיך. און אין וויליאמסבורג איז אלעס ביזי מיט זיך, וואס ווילסטו? משה אהרן, הער איך, משה אהרן, משה אהרן, משה אהרן, לערן, לערן. ס'איז א פיינער עולם, דער עולם טוט, דער עולם לערנט, און דער עולם. ער טראכט, לערן חסידות, לערן חסידות, לערן חסידות, לערן חסידות. דאס איז נאש. גוט, אייבערשטער זאל העלפן זיין הצלחה אין אלע עניינים, זיין הכנה אויפן פורים גדול, עס תלוי וויפיל מאמרים מ'וועט לערנען די קומענדיגע חודש, וויפיל וויפיל שערי אורה מ'וועט לערנען, וויפיל תורה אור מ'וועט לערנען, וויפיל פארברענגעניש פון רבי'ן מ'וועט לערנען, אה, ס'איז פשוט נעמען די רבי'נס פארברענגעניש פון פורים, מ'קען פשוט אפילו על לב האבן המשימות. איך פאר דאך אסאך. יא. וועלכע שיחה האסטו געהערט נעכטן? אה, דו מיינסט פון די גביר, פון די עשירות, פון די עניים, פון די. וואס? פון די ווער געהייסן אויפהייבן די פינגער יעמאלט. וואס? ס'איז געוואלדיגע ענינים. געוואלדיגע ענינים. דורך און דורך. ווער זאגט? ווער זאל אנצינדן הויך? וואס? וואו זאל מען אנצינדן? א פארט וועלכע עולם? אלע ראשי ישיבות פארן מיט דיר. לחיים לחיים חתן לחיים חתן האבן א חסידישע שטוב ווי האבן א חסידישע שטוב ברענגט זיך דאס די ערשטע זאך געווען א כתר שם טוב מגיד אור ליעקב יא א תניא דאס איז אבער נישט פון דעם דאס דאס איז א סגולה יא אזוי שטייט זיך יצחק זיי האבן דריי ווייסט דריי ספרים וואס פאר די זיי האבן שוין געדאגה'ט פאר דעם זיי האבן שוין געקויפט א א זילבערנע בעכער אריינלייגן די דריי ספרים פון דעם אבער דאס נישט דעם ווען א חסידישע שטוב איז ווען א חסידישע שטוב ווער איז א חסידישע שטוב לערן יעדן טאג אין שטוב א ווארט חסידות מיט די ווייב מיט די ווייב און דו מיינסט א ליצנות וויסן זיין אז איך קען אסאך חסידישע אידן וואס האבן א קביעות מיט די ווייב יעדן טאג אין לערנען. און דא און דא דא א בריוו פון רבי'ן וועגן דעם דעם איז געפ וועגן דעם ענין לערנען א ווארט חסידות אמאל איז די ווייב איך ווייס נישט אלע ווייבער קען לערנען אן נקודות קען אפשר קען זי לערנען נאר צאינה וראינה אויף אידיש. תוס' מנחם האט מען שוין געמאכט אויך נקודות. וועסט איבערטייטשן אין אייגענע ווערטער הער זיך איין דאס דאס איז נישט פאר פאר דריי מינוט נישט מערער. זאגן מערער עס איז שוין שייך צו עולם התוהו. עס לערנען דריי מינוט א זאגן חזר א ווארט איז א געשמאקע ווארט מאכט עס א שקל, געשמאקע ווארט אויף פורים, א געשמאקע ווארט אויף פורים קטן, פשוט איך זאג דאס באלעבן דעם שטוב. הער עס, באלעבן דעם שטוב. דאס דאס טייטש חסידיש שטוב. אמאל פלעגט מען זאגן אז מ'האט חתונה. אונז קען מען שוין אונז קען מען נאך אנהייבן יעצט, יא? אוודאי קען מען אזוי, וואס מיינסטו שטייט אויף ווארט דער רבי געווען דער פארברענגען אמאל אז א נישואין איז א פעולה נמשכת. ווארט פון חיים בריסקער, נו מען קען יעצט חתונה האבן דאס ניי, א נייע שטוב. נייע שטוב, קום מארגן אהיים, מיר זאגן הער זיך איין. מיינסט דער רבי זאל למעשה. מסתמא ווייסט דאך ווען מ'קען די רעדן איז עס איז פארט א מעשה דא. ווייסט ווייסט די מעשה האט דער רבי דערציילט אמאל אז דער רבי דערציילט דער רבי דערציילט אז ס'איז געווען ווייסט דער רבי האט דער רבי דער רבי ווייסט הערסט א מינוט ווייסט רבי יענקל ווייסט דער רבי האט זייער מקפיד געווען אהיים יעדן טאג זיצן מיט די רעבעצן 15 מינוט ווייסט פון דעם. ער פלעגט זיצן ביינאכט פון סעווען סעווענטי ביז צוועלף איינס אזייגער, פלעגט אהיימגיין אינמיטן טאג פאר אפאר מינוט און טרינקען טיי, יא הערסט? הער זיך איין, עס איז שטוב, ווייל נאך כתר שם טוב מגיד ואהל יעקב, עס איז וויכטיגע עניינים, א פיקטשער פון די רבי, דאס איז אלס סגולות. עס לערנען א ווארט חסידות, א געשמאקע ווארט, א געשמאקע ווארט אויף די פרשה, נישט א ווארט פון א. א ווארט אין השכלה איז דאך א ווארט, א געשמאקע ווארט, א געשמאקע ווארט, א שיינע ווארט, א שיינע ווארט, דאס איז א חסידישע שטוב. און און ר' משה אהרן גערעכט, יעדער איינער קען נאכאמאל אננעמען דאס נייע, ווייל איז דאך איז דאך א ס'איז א פעולה נמשכת, און די חיובים פון די כתובה זענען הולך ונמשך. ממילא קען מען קען מען עס אלעמאל מחדש זיין, אלעמאל מחליט זיין, יעדן טאג זאגן א ווארט, א קורצע ווארט, א א נישט מער פון דריי מינוט, אריינברענגען די בית המקדש שלמטה מכוון כנגד בית המקדש שלמעלה. הערסט? גוט, מאכן א ברכה על המחיה, טון די עניינים, לחיים לחיים.